tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on BeFirst ja mina olen teie saatejuht Kairi ja meil on taaskord külas üks uskumatult äge inimene, kes on kohe kindlasti BeFirst mõttemaailmaga ja täna ma püüan siis sukelduma tema mõttemaailma, et saada aru, mis on tema harjumused ja mida saaksime meie rakendada oma elus paremate tulemuste saavutamiseks. Ta on nii särav, nii imeline Sportland Eesti sotsiaalmeedia juht, TalTech cheerleaderite eestvedaja ja treener. Tere tulemast saatesse Kaisi Põldsam! Sportland, BeFirst podcast. Sellest peab aru saama, mis tööd tuleb sisse panna, et lihtsalt seitsme tuule poole ei jookseks. Pigem eksime, teeme suuri prohmakaid, aga me oleme proovinud. Ole lahe, tee oma asja ja tee seda täiega. Ehk siis, et sul oleks, et sa ei oleks lihtsalt ilus inimene. Sportland, BeFirst podcast. Hello! Finally, sa oled siin. Kaua oodatud kaunike. Mis tunne on seal mikrofoni taga? Ütlen ausalt, tunnen ennast mugavamalt trenne andes, tantsides, et jah, võõras. Veidi ärev, aga ma arvan, et see kerge ärevus on hea. See näitab, et sa hoolid. Pane pingutama. Ja üleüldse ma arvan, et 10 minuti pärast seda ära unustanud siin see mikrofon on, et kui me juba otsast jutustama hakkame. Aga ma oletan, et sa oled kuulanud mõnda BeFirsti podcasti osa. Juhuslikult olen. Oled. Iga nädalaselt laen ka neid üles. Juhuslikult. On tõepoolest nii, et siis sa tahab neid klippe või tiisereid näinud. Kõike. Aga siis põhimõtteliselt sa tead, et me alustame alati ühte moodi. Meil on esimeste mäng. Mina alustan laused, sina lõpetad ja räägime sinu esimestest. Faktikontrolli tegema ei hakka. Mis asi esimesena pähe tuleb, see sobib väga ilusesti. Ma olen valmis. Davai. Esimene sport, millesse sa armusid? See on jube ja küsimus spordialana, milles ma nagu päriselt armusin, oli siis rühmvõimlemine, millega ma nagu ka tegelema jäin. Küll aga mulle meeldis, kuna minu ema töötas spordikeskuses siis, kõrvalt vaadata võistlustantsjaid. Ehk siis see ilu, see pühendumus, see keha hoiak ja kõik see, siis ütleme nii, et see võib olla köitis mind kõige esimesena, aga rühmvõimlemine siis on mul nii-öelda püsiv esimene spordiala, millesse ma siis armusin. Oda, rühmvõimlemine, mis see nüüd siis täpsemalt on? Ma tean, mis on võimlemine, rühmvõimlemine lihtsalt pundiga koos või seal on need asjad ka, mida viisatakse? On. Ehk siis kui me võtame iluvõimlemise, mis on võibolla tuttavam, üksinda, seal on kasutuses siis nii vahendid kui ka nii-öelda vabakava, kus ei ole vahendid. Ja rühm võimlemine siis ongi sama asi rühmas, küll aga üksinda on seda tähelepanu tunduvalt rohkem, panustama pead see üksinda tunduvalt rohkem, tiimina on siis rohkem see tiimitöö, sünkroon, ühtsus, lähed ja teed, sooritad üksinda plus siis võibolla koreograafiliselt ülesehituselt saab rohkem mängida ja põnevamalt. Kaua see armastuslugu siis kestis? See kestis seni, kuni ma sain aru, et see lõpeb üsna pea ära noortel sportlastel, et kui ma olin seal 16, siis ma sain aru, et naljalt ma ikkagi nagu väga pikalt selle spordialaga ei purjata ja kuna ma Tartus seda tegin ja Tartus tollal oli veel rocki tantsutrukud, tervitused, siis ma olin nii, et ma tahan showd ka teha ja ma tahaks tantsida ka siis, kui ma olen 20-ndates ja ka 30-ndates, et see oli see minu kindel soov, et ma tahaks siiski teha ja mitte siis kuskil suvalisel hetkel lõpetada, sest et see on nii-öelda tavaline standard võibolla. Kui oluline üldse on, noh, nüüd sa igapäevaselt tegeled ka cheeridega, et kui oluline on selle jaoks, et saad üldse sellest rock oli ikka, noh, see oli ikka legendaarne. Inimest käis minu arust tantsutrukute pärast vaatama see mänge. Et kui oluline on see iluvõimlemist taust üldse tagata cheerleadingu tegelema? Ma võibolla ei tõmbaks seda nii kitsaks. Ma annaks krediitiga kõikidele klassikalistele tantsudele üleüldse, sest et see põhi, mis sa sealt saad, koordinatsioon, painduvus, rüht, see on nagu üpris määrev ja isegi ei ole vahet, mis ala sa sealt nagu edasi tegema lähed. Et siis muidugi sõltub koolkonnast, kuidas ma ütlen, kui meil tuleb võimlejaid meie trennidesse, siis võib ka juhtuda seda, et nad on väga, ütleme, et
plastilised , aga seal puudub see jõud . et siis , kui sa rakendad lihase pikkades asendites nii-öelda ka jõudu ja oskad seda siis enda kasuks ära kasutada , et siis pigem on see kasuks mm-hmm. . ehk siis pigem ma ütlen , et noored , minge balletitundidesse . oota , aga sina said kohe sinna Rocki tantsutüdrukutesse sisse või kuidas see käis ? see teekond hakkas nii , et Rocki tantsutüdrukute üks tantsijatest , Karin , oli siis ka Pereleiva , Pereleib on siis võrkpallimeeskonna nii-öelda võrkpallimeeskond , kus on siis ka tantsutüdrukud ja mina läksin siis sinna . alustasin oma teekonda sealt , kuni mul siis tuli uus laine peale ja ma avastasin , et ma tahaks edasi minna . No me kindlasti sukeldume sellesse osasse sinu maailmast natukene sügavamalt ka , sest see on ka tänasel hetkel ikkagi suur osa sinu tööst ja karjäärist mm-hmm. . Südameasi . Südameasi , no nii ilusasti öeldud , aga ma võtan praegu järgmise esimeste mängu küsimuse ja esimene kord laval mm-hmm. . mul millegipärast tuleb meelde kollased kostüümid tiigri mustriga karvakestega ja see oli kuskil Tartu Kaubamaja taga . mis sa seal tegid ? mul on sama küsimus , et miks see mulle tuleb esimesena pähe , aga ennem kui ma läksin võimlema , siis olid ju igasugused ringid , kus käidi ja kuna sa oled pisike , siis on hullult lahe sind riidesse panna nagu lebatriinu või tiiger ja mina olin siis sellel esinemisel tiigri kostüümis . Tartu Kaubamaja taga oli mingi väike hoone , kus me siis esinesime jõuludel . ehk siis ka tantsuga ? tantsuga jah , no ma ei tea , kas seda saab tantsuks nimetada , aga vähemalt oli parema käe tõstmine ja vasaku käe tõstmine . see on , kas sul on siis peres keegi , kes on tantsufanatt või kuidas nagu vanemad sind nii noorelt juba panid tantsima just nimelt ? Minule eeskujuks on minu onutütred Liine ja Leisi Põldsam , kes siis on balletikooli lõpetanud , koolis võimlesid ja ma olin nii , et ma tahan nende moodi olla . ja peres on mulle antud väga palju vabadust valida ja ma arvan , et sealt mul oligi nii , et ma nägin ja kui ema näeb , et laps midagi tahab ja on valmis pühenduma , siis ta ei pannud kätt ette ja andis mulle selle vabaduse . vot ja sina tõmbasid balletile nii-öelda ploki peale , sellepärast et noh , keha on sul täpselt niisugune , et sa võiks baleriin olla ju . jaa , pöialsirutus on samamoodi mm-hmm. idekas või noh , vähemalt balletiõpetaja mm-hmm. Maria Koltsman ütleb niiviisi tervitused talle . ja noh , ongi niisugune noh , ikkagi petite on ju , neiu mm-hmm. nii nagu peab balletis olema . no ma ei tea , võib-olla peaks peenem olema kuskilt , aga no seda ma ei oska öelda . sul ei ole kuskilt peenemaks minna , kui sa oma luid kokku ei hakka just kuidagi suruma mm-hmm. . ei hakka , eelistan ikkagi tugevat mm-hmm. . aga balletile ütleme ausalt , et teismelise eas ei ole ballet lahe mm-hmm. . see on ikkagi nagu töö , mida sa pead sisse panema ja ei ole nii , et sul tuleb popmuusika , tollal siis väga populaarne Britney Spears või Spice Girls , sul on seal ikkagi klassikalised lood klaveril , sama rutiin päevast päeva , trennist trenni . et see ei ole atraktiivne , seda ma avastasin alles hiljem , kui ma kolisin Tallinnasse ja hakkasin siis nii-öelda tantsuga tõsisemalt tegelema ja karjääri tegema , et siis ma avastasin , et issand , kui hea , et ma seda tegin . et millised eelised mul on versus need , kellel ei ole seda põhja mm-hmm. . see vastab täiesti 100% tõele . järgmine esimeste mängu küsimus , esimene valus õppetund ma... . hea küsimus , võib-olla neid valusaid oli väiksena päris palju , aga ma kogu aeg olen analüüsinud kõike ja võib-olla ma toon siinkohal välja , see küll ei ole nagu otseselt valus , aga see tegi ikkagi veidi haiget , kus me käisime vanaisaga metsas puid tegemas . mulle hullult meeldis käia metsas vanaisaga kaasas , igasuguseid asju ka põllul , töökojas ja nii edasi . aga et siis vanaisa võttis kahe otsaga sae kaasa  ja me hakkasime seda puud nii-öelda saagima ja mina pidin olema siin teisel pool saagima rahulikult , aga ma ei suutnud ja ma tegin niiviisi ja vanaisa sai , ma ei tea , võib-olla ma olin neljane , kolme , ühesõnaga ma mäletan , et ma olin hästi-hästi väike ja ma ei saanud sellega hakkama ja vanaisa sai minu peale väga pahaseks , kuigi ta on nagu väga leebe , aga kui ma seal nagu pidevalt seda saagi ikkagi kõigutan , et siis viis endast välja ja minu jaoks oli see selline valus kogemus , kus ma tundsin , et tahaks olla teise
poole jaoks nagu olemas ja abivalmis, aga siis ma ei saanud selle kokku, siis ma olin hästi kurb. See oli võib-olla sõike esimene, sõike, mida välja tuua, aga jah, esimene, mida ma mäletan. See on nii müstiline, et nii väike laps mõtleb niimoodi või see on sul järelt tagasi nagu analüüsitud, et sa tahtsid olla anaisa jaoks sellel hetkel piisav? Ei, ma vist olen kogu aeg olnud selline analüüsiv, sest et jah, ikka ma sain neid puid, sest ma ju tegin seal, ma mäletan ikka, ma tegin etendusi väiksena ise, siis vanaema ütles, et mida sa teed, siis ma jällegi mõtlesin, et mis sa eputad või midagi sellist. Ja siis ma alati nagu mõtlesin, et tema ütleb mulle nii, aga tegelikult mulle võib-olla eputan, aga samas ma teen, mis mulle meeld, ma teen loomingut ja ma jagan seda teistega, et kas see on nagu, kas ma peaks selle lõpetama, aga ma ei lõpetanud seda ühesõnaga. Et siis ma, kui ma nüüd tagantjärgi mõtlen, siis ma pidevalt nagu mõtlesin neid asju läbi enda jaoks, et kas ma peaks nüüd tagasi astuma või ma peaks edasi tegema. Et jah, huvitav. Olegi mõelnud selle peale. Aga kas sa täna tunned, et need asjad on kuidagi sind kujundanud, muutnud? Ma arvan, et see kujundab mind iga päev, sest et mida vanemaks me saame, seda rohkem me saame teada. Alguses me ei tea ja me ei mõista väga paljusid asju ja siis ma ise tunnen, et see analüüsimise võime ja läbi selle võib-olla see otsus, et ma ei anna alla ja ma panen edasi, ma ei tea, võtame selle tantsimise, et kui mu treener, esimene treener ütles, et noh, sa oled võib-olla veidi vana ja sul ei ole nagu eelduseid ja ma siis seda asja, et miks võiks pooleli jätta, aga et kui mina nagu analüüsin, vaatan ennast, mõtlen, et kui töö sisse panna, siis võib-olla on võimalik, et proovime. Et siis ja noh, täna on see nagu tehtud ja ma tunnen ennast hästi ja olen ka nagu võib-olla eeskujuks noortele. Et siis jah, ma arvan, et pigem on. Minu arust spordis alati öeldakse ka, et töökus trumpab alati andekuse üle. Mm-hmm. Kindlasti tööd trumpab, aga sellest peab aru saama, mis tööd tuleb sisse panna, et lihtsalt 7 tuule poole ei jookseks. Et jah, pigem ühesõnaga kokkuvõtteks on kasulik analüüsida, plussid miinused. Ja sellel hetkel, kui vana sa olid, et sa nagu said aru, et tegelikult see kriitika võib-olla, mis väljaspoolt tuleb, ei pea ilmtingimata olema kohe nii, et sa reageerid sellele ja muudad ennast? See, ja sa küsid, mis vanuses? Jah, et kus sa nagu tunnetasid, et see... No see oli mul enne kooli, sest ma olin väga palju maal vanaema, vanaisa juures. Olingi, kui ma läksin kooli, mis oli siis 7-aastaselt. Ehk siis ma arvan, et mu see teadlikkus tuligi... Kui ma hakkasin aru saama, kes ma olen ja kus ma olen, ma ei tea numbrid, aga võib-olla 4, 5, 6. Wow. Võib-olla, ma ei tea, kui vana, ma vaatan piltidelt, et siis suht pisike, et ja käisin ma sealt ju sünnis saati, et. No see seletab nii mõndagi sinu mõttemaailma kohta, sest mina selles vanuses mõtlesin ainult, kus mu mänguasi on. See oli kogu analüüsi võime. Mm-hmm. Aga... Järgmine esimeste mängu küsimus. Mm-hmm. Esimene sotsiaalmeedia platvorm, mida sa kasutasid? Mis see nüüd esimene oli? Rate äkki või? Reit? Oli või? No Reit oli... Orkut oli pärast. Orkut oli pärast seda, jah. Jah. Nii et Reit, jah. Ma arvan küll. See oli see puberteedi ja kõrg hetk, kui see tuli. Siis see võib-olla oli, nagu täna on... ka seda ja seda on nagu ainult hästi palju, kus sul peabki olema see nii-öelda konto, kus sa ennast näitad ja võib-olla kogud noh, mis eesmärk kellegil on, aga ikkagi sa kogud tähelepanu. Et siis see oli võib-olla see esimene koht, kus ma nagu tundsin, et vau, ma pean punkte koguma. Skoore. Okay. No seal oli top 10 ja mingid sellised. Seal oli võimalik erilistesse saada. Erilised just. Modelejad silma ja et siis hakkad juba tegema pilte selle mõttega, et oleks lahe, et seda ma mäletan, et see võib-olla oli see esimene platform sellise suunaga. Kas sa mäletad ka, milline su see kirjelduse osa oli, sest seal on see about section? Väga huvitav, me soovitan tagant järele vaadata, et sa saad nagu veebiarhiividest järele vaadata, et see on päris humoorikas, ma enda omad vaatasin seda järele, sellepärast mul tekis see küsimus, et kas sa seda mäletad? Mul on need nimed meeles, et kellel mis on, et siis mul endal oli case kohe, mõtlesin, et case on nagu cool, et siis ma ei ole seal kiisuke 1-2 või... Nii nagu mina B-Baby Smile või Soul Sister. Jau. Soul Sister. Aga sa mäletad, kes su välja valit oli?
Ei mäleta ka, see, nagu see on, periood on nii hägune, sest see oli juba nii kirju, aga ma mäletan, et kui see tuli, siis see oli väga eriline moment. Mm-hmm. Mul on VV. Mm-hmm. Aga tänasel hetkel, kas sul on tekinud mingisugused lemmikud sotsiaalmeedia platvormid, mida sa ise armastad kõige rohkem kasutada? Ma kasutan kõige rohkem Instagrami, loomulikult. Aga lemmikud kui sellist, nii et ma olen, nii et ma tahaks teiega minna, võibolla sellist mul hetkel ei ole. Võibolla on see, et see on juba nii tavaliseks muutunud. See on 8 tundi päevas su töö, on ju? See on jah, suht. Mingi hetk oli piiril, ruttuminek, kas on juba teavitust tulnud, mm-hmm. aga et ka see ei ole mul täna nagu teema. Eks siis pigem on see, kuna see on minu töö, siis minu see kõrge hetk võibolla on see, et kui ma saan olla päris elus. Mm-hmm. Võibolla nagu vastupide, et ma tunnen, et kõik mu audiobookid on seal nii-öelda virtuaalkeskkonnas ja audioraamatud siis. Mm-hmm. Kogu muusika on seal, kogu vestlus on seal, kogu sisuloome on seal, et siis võibolla on just vastupidi hetkel, et ma pigem ise otsin neid tõelise hetki enda jaoks. Kas sa oled vaadanud ka, mis su screen time on, et kui palju sa veedad aega? Palju? Nii. No ma tööpäev on keskelt läbi No 8 tundi, aga mul on pluss see screen time, sest et seda tuleb ikka nagu rohkem. Ikka olen, kipun olemas inimeste jaoks. Mm-hmm. Eks siis palju. Ja ma veel tegin nalja, et iga ühe tunni kohta peaks olema üks tund looduses, nii et ma olen maas graafikust. Sa oled magama lihtsalt looduses vaata. Patelgi püsti ja siis... Technically correct is the best kind of correct. See on päris hea sotsiaalmeedia juht tuleb telgist. No tee nefile sisuga natukene seal kõrval ja siis ongi olemas. Ja. Kui palju sa tänasel hetkel siis leiad töökõrvalt aega, et loodusesse minna? Leian. Ma aktiivselt leiangi seda. Et õnneks me Eestis oleme selles kohas, kus meil on loodust veel ja ei pea väga kaugele minema. Et kui me räägime Tallinnast, kus ma praegu elan, siis Pääsküla raba on siin samas. Mm-hmm. Et ma ikkagi igapäevaselt olen värskes õhus. Mis mul sinna minu menüüsse, siis päevamenüüsse lähebki, on hea uni, sööd hästi, oled looduses ja siis ma loen ka iga päev ühe peatükki kasvi. Et siis need asjad on mul täidetud, plus trenn, kus ma selle unustasin. Kas see on päevas rohkem kui 24 tundi või mis sul see häkk on? Häkk on, ma arvan, hea planeerimine, sest et ma olen ka lasknud sellel ajal lihtsalt minna, oledki seal voodis pikemalt, ja loedki seal sotsiaalmeedias mingid sõnumid või vaatad videosid ja see aeg ongi käes leinud, aga et ma ei tea, trenni jaoks kodus või trenni minna, et sul ei ole tegelikult üle tunni vaja. Kui sa teed kodus, siis läheb see ju maks pool tundi keegi seal võibolla kauem ei tee oma keha raskusega, et võibolla teeb mõned sellised hullud, aga et jah, ühesõnaga, ma arvan, et see on siuke lihtsalt valikute küsimus ja aja leidmine. Mm-hmm. Kas sul on mingi Kas sa oled vanakooli kalendri peal, sa kasutad mingit programmi või mis aitab sul nii-öelda selle päevakava niimoodi paika panna, et see päriselt töötaks ka? Nii ühte kui teist. Kuna mul ei muutu need asjad väga palju, siis see on selline igapäeva tava, mida nagu peaks tegema. Kalender jaa ka, aga seda ma kasutan rohkem selleks, et jälgida, et ma üle ei töötaks. Mm. Või siis kui palju ma kuus olen tegelikult endale isiklikult aega kulutanud. Et vahel see aeg läheb lihtsalt tegemise peale, läheb käest ära ja ei taju, kuus aeg läks, aga et siis ma kasutan jah küll läpi. See kasutasin, mulle meeldib küll vanakooli kalender paper kandjal, aga lihtsalt see kotti. Ma olin mahunud asjad kotti ära, et siis see üks kompaktsuse mõttes siis hoian on kokku. Ruumi. On mingi spetsiifiline app või lihtsalt notesides või selline, kalendris? Või... Ma kasut kalender on lihtsalt, et mul oleksid kõik asjad meeles, kuhu mm-hmm. ma minna kohtumised, kuhu peab jõudma. Toggle on selline mm-hmm. app, kus siis ma vaatan seda aja kasutamise efektiivsust. Kas see on teil tiimina kõik teevad seda või see on ainult sina? Ma ei oska teiste eest rääkida, aga mina kindlasti kasutan ja mõned kolleegid ka. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga ma ei tea. Ma ei oska öelda, kuidas kõikidel on. Ma lihtsalt eelistan sellest võimalikult efektiivset ajakasutust. Nii, et jääks ka endale aega. Mm-hmm. See on nii tark, et sa nagu selle kohe sisse arvestad või mõtled selle peale. Sest ma kujutan, et sa armastad ka oma tööd, mis tähendab, et võibki teha 24-7 tööd ju.
Mm-hmm. Võib teha jah, seal on, ma mõtlen selle peale, aga ma alati ei jõua selleni. Et see on siuke vist inimeseks olemine, et vahel lihtsalt ei taha jõuda. Mm-hmm. Ei taha lihtsalt märkida ja ma tahangi olla lihtsalt ühe päeva raiskulasta, mis on ka okei. Aga jah, oluline on vist, vähemalt minu jaoks on oluline, et ma vähemalt mõtlen selle peale, et ma tulen sinna tagasi ja et see ei oleks mul siis regulaarne nii-öelda oma, mitte, ma ei tea, öelda aega, aga elu raisata. Mm-hmm. Et sa teed teadlikult selle valiku siis, kui on see hetk. Mm-hmm. Ja siis panen täiega. Siis paned täiega. No sa paned tööl ka täiega, nii et võtame järgmise esimeste mängu küsimuse. Esimene väljakutse tööl. Kui ma lähen nüüd esimese väljakutse juurde tööl, siis on neid on nii palju, ma olengi üks väljakutsete vastuvõtja, aga võibolla on see, et kui me juba rääksime sellest, kuidas ma neid etendusi tegin, siis ma olin väiksena hästi nagu aktiivne ja mulle meeldis luua ja siis mul olid kaasatud alati venna, naabrid ja siis me, nii-öelda see oli võibolla mu väljakutse, et nad saada nagu sinna etendusse kaasa, sest seal olid erinevaid etendusi. Alustades muinasjuttudest, lõpetades nendest seebikate, see küll ei kõla hästi, aga seebikate mingit sketšide tegemiseni. Mm-hmm. Ma olin väike siis, väga väike, endiselt see enne kooliminekut. Ja siis, et saada need inimesed sinna tükki, kuna ma nendele need riided selga või et me teeksime need näpunukud või mis iganes ja siis, et mul oleks publik ja alguses oli publik, sai tasuta tulla, pärast oli pilet ka. Aha. Eks siis 2 krooni inimese kohta. Eks siis võibolla see oli mu kõige suurem väljakutse, et saaks sealt selle jätsi raha kokku ja siis me saime nagu väga palju jätsist osta. Et see võibolla oli mul siuke nagu tore väljakutse, mida ma endale esitasin. Kus on siuke äriline vaist kohe tuli, et oi, ma peaks ikka raha ka oma töö eest küsima. Loome inimesed tavaliselt ei ole selles väga, pooles väga tugevad. Mm. Ma ei tea, see võibolla on see, et kes mängib kodu ja kes mängib poodi ja ma mängisin siis, ma ei teagi, teatrit. Päris rahaga. Päris rahaga, muidugi. Muidugi. Noh, sealt sai osta ikka seda topsi jätist. Okei. Okay. See oli maitsev. Motivatsioon oli ees. No ütleme, et siis suur osa Sportlandi nii-öelda igapäevatööst on sul tänasel hetkel suhteliselt lihtne nende inimeste leidmine, riidesse panemine ja show tegemine. Ma seletab nii mõndagi. Seletab nii mõndagi. Mm. Aga me oleme jõudnud esimest mängu viimase küsimuseni mm-hmm. ja see on esimene kord, kui olid uhke enda üle. Mm. Esimene kord, kui ma olin uhke enda üle, oli võibolla, mul on väike venna, Kevin. Ja võibolla ma olen uhke olnud siis, kui ma olen teda kaitsnud. Ma olin siuke väike suur õde, kes siis muidu oli siuke hästi arg ja ei julgenud midagi öelda, aga kui keegi vennale midagi tegi, siis ma ikka muutusin nagu suksuks lõviks. Ja siis võibolla see tunne, et ma nagu olen oma venna jaoks olemas. Võibolla see oli kõige esimene siuke, ma olen hea suur õde, võibolla see. Kas täna on ka mingid hetki, kus see nii-öelda ema lõvi tuleb välja, et kaitsta? Mm, ikka on. Mulle selles mõttes on hästi olulised lähedased inimesed ja selline, võibolla, ma ei tea, kas see on kuidagi seotud minu selle tähtkujuga, aga siuke ebaõiglus või sellise õigluse jalule seadmine on mul selline, kui ma näen, mida te teete, siis ma nagu lähen endast kuidagi mitte välja, aga siis nagu ma tunnen, et ma muutun. Mm-hmm. Ja siis tuleb kuskilt see, mida? Mm-hmm. Et aga muidu, ja ma arvan, et nendel hetkedel, kus ma näen seda ebaõiglust. Ütle oma eetrissis ära oma tähtkuju ka. Jäär. Jäär. Mm. No selge. Mm. April. Nii, aga me jõudsime esimeste mänguga ühele poole, mis tähendab seda, et ma sukelduksin nüüd hea meelega sinu töösse. Et me teame küll tänasel hetkel enam vähem, mida kujutab ette sotsmeediku töö, aga kuidas näeb sinu töönädal välja nii suures firmas nagu Sportland, kus on meeletult palju kanaleid, meeletult palju brände, meeletult suured tiimid ikkagi, et kuidas sa siis sotsiaalmeediat juhid sellises ettevõttes, mida see endast kujutab, mükkes on töönädal on? Juba esimese asja ütlen ära, et meil ei ole ühesuguseid nädalaid. Ja väga oluline nüüd siia vastu tuua on see, et
tasakaal või siis tasakaaluks, et on tarvis olla süstemaatiline ja teha järjepidevalt mingit tegevusi. Ehk siis iganädalaselt ma teen sotsiaalmeedia postitusi, küll aga sisuliselt võivad need varieeruda seinas seina, sõltuvad sellest, mis ilmel väljas on. Sajab lund, on päike, sajab vihma. Sealt edasi minnes, mis spordiüritused meil on, mis ägedad sündmus meil üldse toimuvad, et selles mõttes on süsteem ja samas see võib olla ka täiesti nagu kaootiline. Ja selles ringis mul nii-öelda see suur töö nagu käibki või see on see, miks mind nagu tööle võeti, aga seal on väga palju ka lisaasju, näiteks mõjusikutega tegelemine, eelarve haldamine, pidev jälgimine, kanalite haldus siis mitte ainult nagu ühe kanali põhiselt, vaid need on palju, plus koosolekud, mingite projektide, produktsioonide korraldamine ja nii edasi, et ma vist vastasin kõigele ja mitte meelelegi praegu, aga et suures pildis korraldan, hoian kätt pulsil, endal, partneritel ja viin ellu. Millised kanalid tänasel hetkel on nii-öelda full on sinu beebid, millest sa ise 100%-liselt pead vastutama? Et noh, lisaks sa pead vastutama ka sellest, kui sa tellid kelleltki sisse ja teenust, aga et mis on täiesti sinu kätes, kus sa ikka iga hommik värkad üles, et nii, mis siin toimub? Mm-hmm. No Sportland Eesti on kindlasti, mis on minu all, aga noh jällegi. Facebook, Instagram, kõik kanalid. Facebook, Instagram. Mm-hmm. Samas mul on ju, kuna need kanalid on palju, siis on oluline, et ma ei koormaks ennast üle ja kaasaksin väljast võibolla abi, et see oleks mitmekesisem sisu loome poolest ja et need asjad saaksid tehtud, sest et ühel inimesele tundi jääb väheks lihtsalt. Mm-hmm. Ehk siis mul on neid beebisid rohkem kui üks. Meil on ju Sportland Eestile lisaks on ju ka Sportland Akadeemia. Meil on seal Timberland, Under Armour ja nii edasi, plus YouTube kanalid, TikTok, erinevad platformid. Et siis mul on kaasatud erinevatele kanalitele erinevad tegijad, mis ei tähenda, et need ei oleks minu beebid, ma ikkagi jälgin, et seal, mis seal toimub, kuidas seal toimub, annan strateegia osas võibolla tagasisidet või siis koostan üle üldse strateegia. Mm-hmm. Et siis, aga ise sisuloma poolest Sportland Eesti, mis meil siis nüüd käis läbi, Instagram, mm-hmm. Facebook, YouTube, mida võiks üle üldse enamus nii-öelda inimesi ära kasutada ja sinna sisu luua, et siis võib-olla niimisi. Aga mille järgi üldse valite tänasel hetkel, et kuhu nagu auru panna või lihtsalt ongi vaja kõikjal teha? Sõltub sihtgrupist, et need kanaleid on ju lisaks eelmainitule veel ja näiteks LinkedIn, aga et täna LinkedIn ei ole see sihtgrupp. Ehk siis, kui me võtame Instagrami või Facebooki, mis tundub kõige nagu tavalisemad, et siis Instagramis on veidi noorem sihtgrupp kui on Facebookis. Mm-hmm. Et siis vastavalt võib-olla sellele, plus siis Be First. Sportland on alati Be First, et seal peab need uued kanalid ka ära katsetama, et kuidas seal on ja mis seal toimib ja mis seal toimub. Mis sulle endale tundub, mis juke võib-olla uus äge kanal on, kuhu Sportlandiga tahaks minna, kus veel ei ole? Kas on midagi juba orbiidil või? Mm-hmm. On see, pigem on võib-olla see, et mis saab edasi olemasolevate kanalitega, sest noh, kui me räägime näiteks TikTokist, siis täna on ta olemas, aga et juba on osariike usas, kus on bänn peal ja ei olegi TikToki, et võib-olla see osa on, mis täna on jälgimisel, on käinud läbi mõte, et kas võib-olla piiriil on see koht, kuhu peaks minema ja katsetama, aga et jah, ühesõnaga on ja ei ole, aga et samas peab ennem kui minna, siis peab kalkuleerima ka, et kas on ressurssi, et mitte minna kvantiteeti tegema. Väga mõistlik. Kõigi ma tahaks loota, et TikTok meil Eestis ikkagi nagu püsib, et meil päris sellest diktatuuri siin ei ole, et võib-olla demokraatlikus riigis on natukene keerulisem seda bännida. Mm-hmm. No vaatame. Selles mõttes alla ei anna. Ennem ei tee midagi, kui kindel ei ole, aga et maailmas üle üldse on põnevad ajad juba päris pikka aega, et siis et eks nad mõjutavad meid ka päris palju.
teinekord . no kõige selle tegemine eeldab väga andekat inimest . Mis sa arvad , mis on niisugused põhilised oskused , mis ühel inimesel peaks olema , et üldse hakata ühe suure brändi sotsmeediat tegema ? jällegi , kui ma räägin Sportland Eesti sotsiaalmeedia juhi ametikohast , siis lisaks sellele , et ta peab olema hea sisulooja , peab ta olema väga paindlik , tugeva närvikavaga ja hästi juhtima oma aega , teisi inimesi ja kõiki oma tööülesandeid . Ehk siis ma räägin kohast , kus on väga palju võimalusi , mis on no, nagu mul ei ole piire , kui ma tulin Sportlandi , ma hüppan nüüd korraks sellest kontekstist võib-olla veidi välja , aga kui ma tulin Sportlandisse , siis ma tundsin ennast nagu üks väike kirbuke purgis . Lugu on selline , paned kirbud purki , nad hüppavad välja sealt mm-hmm. . Paned kaane peale , nad hüppavad kaaneni , sest kaan on ees . Kaas , vabandust , kaas on ees . Ja sa võtad selle kaane pealt ära ja nad hüppavad selle kaaneni . Ehk siis nad ei hüppa sealt nagu välja , sest nad on harjunud hüppama kaaneni . Ehk siis mul oli selline tunne , et ma muidu olen tüübina suhteliselt , ma ei tea , crazy või nagu selline , võib-olla ei ole kõige tavapärasem sihuke inimene . Et siis ma tundsin , et ma olen nagu õiges kohas , aga kas ma nagu , mul on need võimalused olemas , et kas ma nagu suudan neid kasutada ära , et siis ehk siis ma tundsin , kui palju ägedaid võimalusi meil on ja kui kaugel need piirid on , aga et ma õpiksin neid võimalusi kasutama nagu päriselt , et ja nendest nagu siis aru saama . Ehk siis mida ma tahan sellega nagu pikk jutt lühidalt öelda , on see , et need inimesed peavad olema julged , leidlikud ja just nimelt julged katsetama . Ehk siis pigem eksime , teeme suuri prohmakaid , aga me oleme proovinud ja need võimalused on olemas . Vot , ja kindlasti siis järjepidevus , töökus , peab armastama tööd teha ja samas peab olema , nagu ei pea olema , aga võiks olla sportlik , ehk siis need võimalused on seal olemas ja sport on Sportlandi DNA , et siis võib-olla jah , aga sotsiaalmeedia sisuloome koha pealt võib-olla neid nii-öelda ei pea nii palju olema , neid eelduseid . Mm-hmm. aga samas on need , mida ma tunnen , mida ma tahaks ise nagu arendada , et võib-olla piisab ka ühest-kahest neist . oota , aga kus sa kõike seda õppinud oled või noh , et kas peab olema mingisugune ülikoolikraad või on võimalik kuidagi omal käel neid asju omandada ja kui sa tahad ennast täiendada , siis kuhu suunda sa vaatad , et täiendada ? Kui me võtame korralduslikku poolt , siis mul endal on võib-olla kõige suurem kogemus tulnud läbi siis nii-öelda meie nii-öelda teise ettevõtmise arvelt TalTech Cheerleaders , kus ma siis olen igapäevaselt juba viimased 8 aastat saanud siis nii-öelda praktiseerida juhtimist , äkkolukordi , loomingut ja selle kõige ühendamist , pluss siis mõjuisikute koostööd , kuhu ma need lauljad panen , tantsijad , mis seal toimub . Et ma arvan , et see on see kogemus , mida igaüks võiks läbi käia , ükskõik kus kohas ta seda saab . ehk siis noh , selle eest me ei ole nagu kunagi mingit nagu hullu raha saanud , et see on sihuke tore , kuidas ma ütlen , panus ühiskonda . et siis siit võib-olla soovitus teistele , et kui on võimalik praktiseerida , siis võtke see võimalus vastu ja ärge minge sinna töövestlustele ja küsige , kas 2 tonni saab lihtsalt olemise eest . sul on sihuke kogemus või ? mul on kogemusi jah , et aga see selleks , seal töövestluste ja CV-de juurde võime minna hiljem . aga et jah , aga kui me räägime sotsiaalmeediast , siis see on nii muutuv ala , ehk siis ma soovitan jälgida ja leida enda jaoks need head kanalid , kus sa saad seda infot nagu igapäevaselt või iganädalaselt . et jah , see on nagu , sa saad mingeid põhitõdesid õppida ja neid nii-öelda ülikoolis omandada , aga kes koolis õpetavad sotsiaalmeediat ja võib-olla ei ole ise sotsiaalmeediat ammu teinud , siis ma ei tea , kui uus info on või värske .
Kas sul on endal mingid lemmikud kanalid, mida sa jälgid ka, mida sa julged soovitada meie kuulajatele, kui meil on siin noori entukaid sotsmeedia inimesi? Jah, ma ise, kus ma nüüd alustan, LinkedInis on muidugi väga ägedaid koolitusi. Seal muidugi pakub järjest ise juurde, eks siis lihtsalt minge LinkedIni, hakake jälgima mingid koolitusi ja siis sealt juba viskab järgi. Siis kindlasti, mida ma ise jälgin, kuulan, on Social Media Examiner, see on siis podcast. Kindlasti siin Spark Social annab head infot, eks ole, eesti keeles, aga on ka Instagrami enda kanal ja Instagrami enda nii-öelda eestvedaja, kes jagab iga nädalaselt mingit tippe, aga noh, neid on jällegi erinevad kanaleid, et me ei saa võtta Instagrami ja kasutada seda võibolla Facebookis või TikTokis, et siis tasub nagu jälgida neid erinevad kanaleid. Väga hea nõu. Aga sa ise ütlesid, et sa tahad mingid asju endas arendada. Mis sa praegu tunne, sa arendada tahad? Ma tahaks arendada. Võibolla ma tahaks minna spetsiifilisemaks ja kuna minu praegune koht nõuab seda suure pildi vaatamist hästi palju ja hästi palju siukest koordineerimist, haldamist, korraldamist, siis võibolla ma ise isiklikult tunnen, et ma tahaks minna süvitsi mingisse teemasse sisse. Ja täna ma teen ka selle nimelt tööd, et ma seda saaks sellele nagu ruumi tekitada ja siis nii-öelda iga nädalaselt ma küll ei ole seda pand veel, et iga päev, sest et noh, nagu sa ennem tõid välja, siis tunde jääb puudu, aga et iga nädalaselt sellega siis põhjalikumalt tegeleda ja võibolla nende üldiste teemadega, need mul juba kontrolli all, et siis ma saan nagu ruumi tekitada endale muude eesmärkide või huvide suunas. Kas see on saladus või mis see fookus praegu on? Millele ma nagu siis lähen. Mulle meeldivad väga videopildid, ehk siis see videoloomine ja kogu see storytelling võibolla selle taga. Ehk siis see, keegi just ütles hästi, et videot on lihtne teha, aga kuidas sa seda nagu lugu edastad. Et võibolla selle, see on see suund, mis mind nagu ennast huvitaks, kuna ma ise liigun, siis mulle tundub see nagu loogiline ja atraktiivne. Asi, mida nagu võibolla süvitsi õppida. Mitte, et ma hakkaks videoteenuseid pakkuma, mitte seda, aga et just enda jaoks, et sotsiaalmeedias siis seda siis ulomet teha. Ja mine tea ka võibolla YouTube'is. Ja sest tegelikult ju suur osa tänasel hetkel sotsiaalmeedias sisust ongi videopilt, on ju. Et mida paremini seda oskad. Ma käisin teie summit üritusel ja ma kuulsin seal, et teil on 65 kampaaniat aastas. Väiksed, 10 suurt juurde. Holy... Kas sa oled kokku lugenud, kui palju erinevaid sisuartikleid sa kuu jooksul teed? Kui palju pildistamise, kui palju videoshoote, kui palju TikToke, riile ja kõike muud ka veel? Kusjuures see mul to-do listis, et teha endale siuke panna kokku see nii-öelda nii huvi pärast siuke kerge portfoolio sellest hetkest, kui ma tööle tulin. Aga mul ei ole numbrit, ma võin selle välja otsida. Aga noh, nii palju võin öelda, et esimene päev, kui ma tulin tööle, siis oli see produpäev ja sealt edasi on see nagu päris siuke sagedane. No nädalas neid tuleb, võibolla kui on üks kanal, kus on 12 postitust kuus, seal on 3-4 produ. Kui me nüüd võtame nii, et meil on Sportland Eesti, kus on nädalas siuke 5-6 postitust. Noh, siis võib omad need kalkulatsioonid teha ja see on ainult üks kanal. Ja kokku oli teil 23 kanalit, mäletan ma. No, jah, platvormi, jah. Erinevaid. Et kõik Facebookid, Insta, TikTokid, kõikide brändide omad kokku, mis just kui on sinu siis nii-öelda valmsa pilgu all, et mida on vaja ära kõike teha. No, mõned neist on muidugi ka nagu passiivsed täna. Et see kõikidele me seal ju sisuloomet täna ei tee. Aga seal on, noh, selles mõttes ikkagi on palju. Versus meil on mõned või noh, enamus ettevõtted, kus on üks bränd ja sellega me piirdume. Et siis, jah. Aga kuidas sa kogu aeg siis uusi ideid genereerid või et noh, kus on nii palju produktsioone, igakord ju tahaks ikka, et saaks üge põnev ja äge ja et kus sul siis see inspiratsioon või tuleb see kuskilt ette kellegi poolt või pead alati kõik ise mõtlema, et kuidas see käib? Suurte kampaaniate puhul on meil alati suur tiim taga. Eks siis sealt tuleb siis nii-öelda sisend, mis suunas me liigume, mis on tänane sõnum,
millised värvid ja nii edasi. Ja sealt siis tuleb ka strateegia, mille põhjal me saame siis edasi liikuda. Kui me räägime igapäevasest sisuloomest, mis toetab ja ei ole nii-öelda suur kampaania välimeedias, kauplustes ja nii edasi, siis seal saab olla nagu loomingulisem ise üksinda ja katsetada, aga jällegi see no, teine kord ei ole see siuke ühe inimese asi, et kui sa saad põrgatadagi, siis see juba annab juurde. Plus siis jälgid, mis maailmas toimub, mis trendid on, mida tehakse. Noh, see scrollimine on ju osa nagu tööst, et vahel, kui suures tehakse isegi nalja, et no mis chillid seal? Ma teen tööd praegu, research, et siis kogu see info ammutamine ja võibolla noh, on ju seda sisu, mida sa nii-öelda kopeerid, aga tegelikult võiks olla ka selle seas originaalsisu, et siis võibolla see on see põrgatamise koht, et mida võiks katsetada, et oh, tuli see mõte, kuidas see tundub, et siis õnneks meil on hullud inimesed tööl, kes on valmis kaasa mõtlema ja kes nii-öelda keskpärasega ei lepi, et siis saab põrgatada. Kaua sa tänaseks seda tööd nüüd teinud oled juba? Sportland Eestis olen olnud tööl alates 11. oktoobrist 2022. Okei, et siis aasta pool põhimõtteliselt. Ja sul praegu on olnud siuke hetk, kus on nagu loominguline kriis, et sa ei tea, mida teha. Kindlasti on. Vahel on niiviisi, et ma ei tea, mida teha ja siis vahel on nii, et mul tuli kõik need mõtted. Ma pean ruttu sellega tegelema, sest et ma ei saa oodata kahte tundi, sest siis on see läinud. Aga kui me räägime kriisist, siis see võibolla tuleb sellel hetkel, kui ma tunnen, et ma olen ületöötanud. Ehk siis ma tunnen, et ma pean võtma ruumi endale. Ma pean hingama, võibolla, ma ei tea, täna pikemalt magama, et siis ma ise tunnen enda puhul, et kui ma piiran ennast liialt, et siis hakkab see nii-öelda tekkima. No siis ei üldse keegi meeldi enam ja ilm on nõme ja et siis juba saad aru, et siin on midagi valesti. Okei, siis on vaja lihtsalt magada. Siis minu puhul aitab magamine või siis oled rahulikult, ja ma leban voodis ja loen raamatut või lihtsalt olen. Et neid. Kuidas sa täna oled? Kas sa oled puhanud? Kas sa oled kergelt stressipiiril või kus sul see hetkel see No skaal? Kuna, ma ütlesin, et see taustaluu on niivsi, et ma mõtlesin, et ma võtan selle teise pool aasta, ehk siis jaanuar kuni suvi, võtan rahulikumalt. Aga noh, kuna me käisime mõnju siis tantsupartneri Kristi Aedmaga võistlemas Eesti meistrikatel ja siis me saime juhuslikult Eesti meistriteks ja siis mõtlesime, et kas maailmakatele minna, siis mõtlesime, et tavai lähme maailma meistrivistlustele ja siis juhtus seal nagu nii mõndagi veel, et see periood on olnud tunduvalt tihedam, kui ma ennustasin, et siis ütleme nii, et ma ei ole üle koormatud, aga ma tunnen, et täna võiks puhata. Aga kuna väike väljas nii ilusasti paistab, siis ma ei näe üldse ka mingit takistust sellel, et hooaeg hakkab läbi saama ja saab puhata. Aga see on sellepärast, mitte siis selle nagu Sportlandi töö pärast, vaid et mulle lihtsalt meeldib kõik asju teha. Ma küll olen proovinud neid sättida nagu sarnasele nagu temaatikale ja et nad ei läheks väga lahku üksteisest, aga ikka tuleb neid hetki ette. Aga ma arvan, et see on kõikidel inimestel vist nii, et mingid perioodid on lihtsalt nagu, kuidas nad kõik asjad nüüd juhtuvad. Et siis, jah. No ma mõtlesin, et äkki sa oled juba värskelt puhanud, vaatad suvi ja nii, et ma saan sul kohe siin väikse brainstormisuga teha, aga võibolla sa oled juba kuklas mõelnud selle peale. Nii. Kas on midagi, mida sa kindlasti tahaksid Sportlandi sotsmeediaga teha, mida te ei ole veel täna teinud, mis sa tunned, et nagu võiks ära teha? Ma tahaks teha igasugused asju. Selles mõttes, kui me alustame, kui me räägime nüüd sisse poole, siis ma olen hullult, ma hullult tahaks, et kõik oleks süsteemne. Ehk siis, kui ma saaksin, ma paneks kõik need kollased nupukesed siia ja need siia. Ehk siis see on see, mida ma täna olen endale fookuseks võtnud ja mis mul on ka nii-öelda järgmise võibolla aasta eesmärk on saada, et need kõik oleksid nii-öelda, aga see on korralduslikult, mis välja võibolla ei paista, aga teeb ühe sotsiaalmeedia juhi töö väga palju lihtsamaks ja efektiivsemaks. Ja kui me räägime välja poole, siis kindlasti kaasata rohkem
meie nii-öelda partnereid, koostööpartnereid, sportlaseid ja nendega koostöös teha siis midagi nagu enneolematut, aga ma sellest kahjuks veel ei saa rääkida, ennem kui need asjad ei ole nii-öelda kinnitatud. Mm-hmm, mida siin konkurentid äkki kuulavad, on ju? Nei, no võibolla see asi läheb mööda ja siis on juba nii, mis idee see oli veel. Mm-hmm. Ma ei usu. Aga kui me juba mõjuisikude teemale läksime, siis kindlasti on päris palju inimesi, kes tahaksid isenesest Sportlandiga koostööd teha. Mm-hmm. Kuidas sa otsustad ja valid, et kellega te koostööd teete? Mm-hmm. Nüüd ma arvan, et kõige lihtsam on... Kui me võtame Sportlandi missiooni, mis on noorte inimeste elude huvitavamaks, paremaks ja emotsionaalsemaks muutmine läbi siis nii-öelda meie toodete ja teenuste, aga kui me võtame nüüd sealt sammukese nagu siis edasi või tagasi, et siis need inimesed, kellega me koostööd teeme, et need, nemad oleksid need, kes muudavad need elud huvitavamaks, põnevamaks ja emotsionaalsemaks. Võibolla mitte just see, et ma tulen ja teen midagi, vaid et mina inspireerin sind olema või tegema midagi, mida sa tahaksid teha, aga sa ei julge teha veel. On see siis mõni spordiala või oled sa muusik, kes iganes. Ühesõnaga, ole lahe, tee oma asja ja tee seda täiega. Ehk siis, et sul oleks, et sa ei oleks lihtsalt ilus inimene. No, mm-hmm. Neid on ka, aga võibolla see ei ole täna teema olla lihtsalt ilus inimene, vaid et sul on midagi, mida sa ise täiega armastad ja võibolla on keegi kuskil, kes vajab just seda tõuget ja seda sära, mis sul on, et seda ka teha omal siis viisil. Aga sa eelistad, et sa nii-öelda avastad selle mõjuisiku või on okei ka näiteks, et kui ma tunnengi, et ma teiega näiteks armastan matkamist, mm-hmm. ma tunnen, et ma tahaksin Sportlandiga koostööd teha, kas ma võin sulle kirjutada selles osas? Või on see pigem siuke? No on nii ühte kui teist. On neid inimesi, kes on tagasihoidlikumad, kelle poole ma võibolla jõuan varem pöörduda, aga vastuseks sulle siis võib pakkuda küll. Mm-hmm. Muidugi peab arvestama sellega, et võibolla see täna ei ole teema. Mm-hmm. Noh, kui see on neid inimesi, kes hästi palju matkavad näiteks, mm-hmm. aga mul on talv või siis nad matkavad välismaal, aga meil on pigem Eesti sisu teemaks. Mm-hmm. Et siis võibolla ma ei vasta kohe positiivselt või nii nagu oodatakse. Aga see võib juhtuda, et nii on, või siis see juhtub hiljem. Mm-hmm. Ja ma otsin selle inimese üles, et kuule, mäletad, nüüd on aeg. Okay. Et on nii ühte kui teist. Ja. Aga mis ma sulle kirjutama peaksin, et nii-öelda sinu elu lihtsamaks teha, et sa saaksid otsustamise lihtsamini teha? Et kas on mingid kindlad asjad, mis ma peaksin sinna kohe kirja panema, mida sa nagu nii tahaksid teada, kui mm-hmm. sa mõjuisiku oled? Peale selle, et tere, tahaks, et mind toetate. Jah, just. Mm-hmm. Siis... tahaks free Nike stuffi. Ja, nüüd kohe. No, Adi stuffi. Nike. Mul on seda Adi särg selles. Jah. Ma arvan, et tore oleks tutvustada ennast, tore oleks öelda, kes sa oled, kus sa tuled ja mida sa teed ja mida sul nii-öelda pakkuda on. Mitte siis nii, et või noh, pakkuda siis selles mõttes, et ma teen, ma ei tea, võtan, ma teen muusikat, ise kirjutan, sellistes kanalites on, palun kuulake, kui mm-hmm. näete lootust, siis ma hea meelega teen, kui mitte täna, siis tulevikus. Ja teine kord ongi nii, et ma annan ka omalt poolt sisendid, et kui ma täna näen, et see noor ja tubli, kes tegi mulle nagu pika, teine kord ka preseka, mm-hmm. see on eriti mulle tavaldav. Yeah. Et siis ma näen, et ta tahab täiega mm-hmm. ja ta on pingutanud. Et siis ma saan ka võibolla anda tagasi sidet põhjalikumalt, mida teha teisiti, et selle brändi jaoks see toimiks. Mm-hmm. Et siis olla avatum ja rääkida, mis sa teed, kes sa oled, kus sa tuled ja mis sa teed ja mis sul siis nii-öelda ühiskonnale pakkuda on või mis asi on see, mis paneb sul siis silma särama, mis võibolla paneb teistel ka.
ja ma saan aru, et võiks ikkagi kuidagi vist erineda, nagu sa ütlesid, et, noh, et kui presekas tuleb, siis saad ikka nagu vau, wow, mm-hmm. mis siis, kui ma muusikuna lendaksin platsi ja teeksin teile väikse acapellast seal pole kontoris. Näinud. Pole näinud ausalt. Aga kui ma seda teeksin, kas see nagu tooks mulle plusspunkte? Kas see muudaks nagu tõenäolisemaks koostöö võimaluse? Kindlasti. Ma muidugi, jah, siis kui see muutuks nagu võibolla regulaarsemaks, siis ma ei oska nagu öelda, aga sellist asja ei ole olnud varem. Kairi mõtleb nii nagu Kairi mõtleb. Ulda. Ja siin kohal ma arvan, et need on innovatiivsus on see märksõna. Mm-hmm. Ehk siis jällegi be first, tee midagi, mida ei ole tehtud. Mm-hmm. Et see on, noh, sest Instagrami neid DM nagu tuleb ikka nagu tuleb. Mm-hmm. Et siis sealt silma paista on päris raske teinekord. No me rääkisime siin sellest, et sina tänasel hetkel tunned, et sul tegelikult väga palju piire ei ole. Aga kui me räägime sellest, mis maailmas toimub, siis maailmas on meil ikkagi väga suur cancel culture. Ja Sportland on taaskord ka siuke brand, mis on suur brand, mm-hmm. kelle nii-öelda sihtrühm on väga seinas seina mm-hmm. inimene. Et kas sa ise tunnetad, et võibolla turunduslikult või kommunikatsiooni mõttes on ikkagi mingid asjad, kus sa pead natukene tagasi hoidma või on mingid piirid ikkagi ees? Kindlasti on piire ja ma ei ütleks, et need on päris toredad piirid, mm-hmm. sest et... noh, selles mõttes me ei tee koostööd ju hasartmängudega nii-öelda organisatsioonidega ja alkoholi ei propageeri ja sport on tore ja olla loominguline on tore. Eks siis meil on piirangud, aga ma leian, et need on pigem piirangud, mis minu väärtustega ka nagu ühtivad. Mm-hmm. Ja ma tahaks loota, et need väärtused võiksid olla iga noore või iga inimese nii-öelda siht või neid nagu siis, neid võiks omaks võtta. Mm-hmm. No lihtsalt ma praegu, miks ma seda mõtlen on, et hiljuti just oli see skandaal siin Nike'il on ju, et naiste spordirinnahoidjad propageeris siis mõjuisik, kes on transseksuaal, kellel tegelikult ei ole rindasid ja siis ta kepsles sellega ringi ja siis sellest oli suur skandaal. Mm-hmm. Et ma kujutan, et Sportland ei teeks siukest aktsiooni, et kas sa niukseid nii-öelda hetki ka oled täheldan, et on mingisugused piirangud ees, kus ei tohiks näiteks sõna võtta, noh, sest iga kord, kui sa ikkagi seda teed, siis on suhteliselt skandaalne, et esimene kord, kui Nike, ma ei tea, toetas homoseksuaalsust või mida iganes, paksemaid tüdrukuid on ja või noh, siis iga kord on ikkagi mingi skandaal üles tulnud, et kas sa tunned, et Eestis nagu saab siukest asja teha või tegelikult ei? No, Eestis ma arvan, on need kõik teemad veel värsked ja uued, aga skandaale, no. Ma ütleks, et me ei ole väga skandaalsed. Mm-hmm. Vähemalt täna me ei ole sinna läinud veel. Ja kindlasti hoiame me distantsi, et me ei lähe poliitikasse näiteks. Mm-hmm. Või et pigem eelistame olla nii-öelda neutraalsed ja inspireerida liikuma inimesi. Et hoida oma fookust nii-öelda. Hoida fookust, aga jah, ma täna nagu, mul ei ole täna seda kogemust, aga ja võibolla üks kõige tuleb, et kuule, keis, siuke plaan. Ma lihtsalt mäletan, et oli vist üks postitus, mis oli naistepäeva postitus, kus tekis mingi väikesugune siuke valesti mõistmine võibolla sihtrühma ja postitamise vahel. Ma ei tea, kas sa tead, mida ma mõtlen. Ma tean, mida sa mõtled, mm-hmm. jah. Et see, ütleme nii, et see, aga samas need, kes nagu seda eba nagu tundsid seda ülekohut, need oli ainult 4 inimest. Mm-hmm. Ehk siis 52 000 jälgijat ja 4 nendest nagu mõtlesid, et see ei ole nagu päris õige, aga noh, seal jällegi ma pigem ei läheks sinna, sest et see arutelu võibki nagu jääda kestma, mm-hmm. et mis on õige ja mis on vale. Küll aga Sportland on selles osas pigem võtab neutraalselt, kui me räägime näiteks kellegi toetamisest, siis me ei shoudi seda nagu valjult välja, vaid me teeme selle toetuse mm-hmm. nagu nii ja mm-hmm. me teeme oma asja edasi, et inspireerida inimesi. Mm-hmm. No igas tähes väga põnev maailm on see sotsmeedia maailm, aga see ei ole terve sinu maailm. Väga mm-hmm. suur osa sinu elust on siis TalTech, millest me rääkinud, TalTechi mm-hmm. cheerleaderid. Mina igakord, kui ma vaatan teie kavas, olen hämmingus, et kuidas on võimalik, et Eestis on sellisel tasemel cheerleading mm. ja miks minu ajal olnud? Ma väga kade praegu. Sul on veel võimalus. Meil ei ole seda lage. Tead, vaata, minu liige seda enam ei kannataks seda välja. Hallo, ma olin
ma olin 33, kui ma läksin, olin teel MM-ile. Mm-hmm. Kuulge, siin ei ole piir. Aga kuidas see võimalik on? Kuidas te olete sellisel tasemel cheerleading Eestisse toonud? Noh, selles mõttes me ei olegi seda, ma ei tea, see algas enne mind. Ja see algas puhtalt selle pärast, et sellest kaks lahedat noort neidu mõtlesid, et tahaks teha, tahaks tantsida, tahaks teha cheerleadingut, sest nad on näinud seda YouTube'is ja see tundus nagu vahva. Ja siis hakkas see katsetamine pihta, kui mina selleni jõudsin, siis selleks hetkeks jõudsime me juba sinna, et tahaks teha päris asja. Mm-hmm. Ja siis muutusid need, kui me räägime, ma ei tea, tõstest, et kui muidu peab viskama üles ja kinni püüdma, siis algusest tõmmati jaladalt ära ja loodit, et saab kätte. Toimis. Viga ei saanud keegi. Aga et siis jah, ma arvan, et see algas jällegi sellest tahtest teha, proovida midagi uut ja et... Kuna need asja armastajad tuli nagu rohkem juurde ja juurde ja juurde ja meil läks hästi ja Soome naabrid on meil ju väga heal tasemel, kus saad ka nagu lisainfot selle kohta treenerid kutsuda ja need asjad, siis noh, ühesõnaga, kui teed by the book siis nagu, ja paned töö sisse, siis tulevad ka tulemused. Et siis ma jah, arvangi, et seal on see tahe ja järjepidevus, tahe siis areneda ja õppida ja jah. Aga jah, see on täitsa nagu uus ala, võibolla selles mõttes on ka lihtsam nii-öelda silma jääda. Et täna seda ala ju arendatakse Eestis ja Baltikumis üldse, et siis tuleb neid nii-öelda tegijaid juurde ka, aga et täna siis nii. See on siis järgmine selline be first asi, mis sul nii-öelda soojas on, et ikkagi tõesti tiptasemel teha cheerleadingut. Mis teil tänasel hetkel võibolla selline tulemused on, mille üle sa ise kõige uhkem oled? Kõige suurem saavutus on see, et meie cheerleadingu GOED senior team siis on Euroopa meistrid, mis on väga suur asi, sest et me selleks hetkeks ju olime teinud võibolla 4-5 aastat nagu päris cheeri, päris nagu reeglite järgi ja noh, Soome naabrid on meil ju siin nagu väga palju kõvemad, aga ühesõnaga see oli kõige kõvem ja siis... Noh, neid tulemusi meil ju on. No, ma olen üldse uhke meie nagu sportlaste üle, sest et me teeme hästi ja Eestis me oleme ennast tõestanud juba, ma ei tea, 10+ aastat, et me oleme head ja tugevad ja maailmameistrivõistlustel on meil siis 5. ja 6. koht kõige parem. Et ma ei tea, võibolla selle üle, et me oleme kõige nagu järjepidevamad, töökamad, et see mind teeb nagu üle üldse uhkeks ja need kohad tore, et nad tulevad, aga ja noh, selles mõttes nad nagu näitavad või kinnitavad seda suurt tööd, aga et see on võibolla kõige suurem võit, et inimesed tahavad teha retsilt tööd. Mulle meelib, kui nii muu seas, sa mõelid, noh, sõike, noh, maailma meestri 5 ja 6, aga noh, see järjepidevus. Ei, noh, jah, et ongi. See on nii suur asi, mis te olete ära teinud, kas sa ise hoomad seda, kas sa tunnetad seda, sest noh, mina olen ju vaadanud ka teie nagu cheering teed kõrvalt väga-väga pikalt ja see progress, see areng, see on lihtsalt nii suur ja nii järjepidev. Kas sa ise ka nagu hoomad, mis te olete ära teinud? Ma arvan, et mitte. Ma arvan, et mitte. Ma seal samamoodi Sportlandis tööl olles, et ma käin tööl ja ma tegelikult võibolla ei saa aru päris täpselt, et kui vingete inimestega seal saab kohtuda või mis asju teha ja samamoodi TalTechis, et see on siuke, noh, vahel siis lähedki teise klubisse ja mõtledki, et issa, mis kaus. Või noh, seal tuleb ette, et eetikaid on või nii-öelda töötegemise viis on erinevaid, et aga et kui ma olen oma keskkonnas, oma maailma loonud, siis see tundub normaalne ja ma ei tea, 9-5 tööd teha ja koju minna lihtsalt diivanile lebosse, see tundub nagu crazy, kuidas te suudate, et mul on pigem nagu niipidi, et ma jah, võibolla ei tõesti ei hooma, aga mulle meeldib see keskkond ja see mõttevis. No see tundub väga äge keskkond, kui meil on praegu keegi, kes kuuleb ja tahab ka olla osa teie cheerigrupist, siis mida nad saaksid täna nii-öelda suvel siin siis ära teha? Sest teil tõenäoliselt on auditionid jälle sügisel, on ju, ma oletan. Mida ära teha? Kuidas ette valmistada, et võimalikult suur šants oleks pääseda ka teie meeskonda? Mm-hmm. Kui me räägime nüüd, meil on kaks suunda. Üks on nii-öelda tantsuline suund, kus Eestis on see suhteliselt lihtne, sest meil on neid tantsuklubisid ja tantsjaid nii palju. Ehk siis ma arvan, et seal tuleks lihtsalt
järjepidevalt tantsida, treenida ja siis kohale tulla. Mm-hmm. Mis puudutab cheerleadingut, mis on siis tunduvalt tehnilisem, akrobaatilisem, siis ei pea midagi oskama, aga jõutrennid kuluvad ära. Ehk siis kas sa teed seda jõusaalis või sa teed seda kodus oma keharaskusega, ehk siis, et sa oleksid tugev ja sa jaksaksid. Et kui meil tuleb see nüüd audition week, siis me teeme nüüd nii-öelda proovi nädala, et sa saad tulla proovida ja et me ei peaks sul hakkama nii-öelda põhja laduma, et sa saad juba minna, ma ei tea, salto juurde näiteks või mõne tõste juurde, mis on lihtsam, aga mis vajab sul tugevaid kerelihaseid või jalgu. Kohe salto juurde või? Okei, ma salto. Teen küll kükke, aga kuidas ma selle salto nüüd siis ära teen? No seal on jällegi, noh, selles mõttes see on nagu matemaatika, et sul on mingi valem, kuidas sa sinna jõuvad, et see ei ole midagi utoopilist ja see tundub hirmsam, kui see on ja see ilmselt ongi, kui sa ei tea, mida sa teed, aga meie treenerid on väga head ja kui sa nagu annad ette, et ma ei tea, teekonna, sa pead 1-10 jõudma ja sul on seal 1, 2, 3, 4, ja vahele midagi jätta, siis see nagu on varem või hiljem tehtav. Sest sa ka harjud vaimselt ära. Ma saan aru, et kui sa nüüd ütlen, et üppas altot, siis on nii, et issand, jumal. Mis ta on must kaelar murda või? Aga et kui me alustame vaite tirelist põrandale, et siis see tundub nagu, et okei, see on tehtav. Et siis jah. Okei, okay, ühesõnaga jõutrennidesse kõik see suvi. Kas sinu juurde saab ka jõutrenni tulla? Sest sa oled ju lisaks sellele kõigele veel siin treener ka. Ma ei tea, mis maailmas sa elad, aga... Ma räägin, kõik on oma vahel ühendatud. Kui me räägime nüüd jõutreenidest ja lähme sealt sujuvalt üle, siis ma eelkõige olen tantsija, kes avastas, et tantsija vajab jõudu. Ehk siis, et ma jõuaksin, ma ei tea, oma käeliigutusega punktist A, punkti B, siis mul on vaja selleks lihaseid, mis selle töö ära teevad. Ja noh, alguses ma olin ju võimleja, kes oli selline, tead, ka rauta kõrval on need sellised... Kujud on ka arautava. Ma tean, mida sa mõtled, see, kus tuul puhub sisse ja siis need käekesed käivad. Eks siis ma olin alguses pehme, ma täna olen ka pehme, ma teen sellega nagu tööd, et ma saaks olla nagu kui sa vaatad siuke, et sa oled muusikas, et täpne, sa jõuad löögi, noh, sa saad ise valida, kas jõuad löögi alguses või löögi lõpus, aga et jah, selleks on siis lihased, kerelihased eelkõige, et selleks on vaja trenni teha. Ja siis ma mõtlesin, et davai, ma hakkan Nike neid NTC trenne tegema, Nike Training Club trenne ja sealt edasi läks juba siis sinna suunda, et nüüd täna olenki Nike treener. Ota, kuidas, räägime nüüd selle protsessi ka siin vahepeal ära, et see ei ole päris nii, et sa lähed on ju NTC trenni ja siis järgmine päeval treener. Mm-hmm. Nike treeneriks enamus inimesed unistavad saada ja see ei õnnestu paha tihti. Mm-hmm. No ma arvan, et see algab sellest, et ma olen asja armastaja ja ma olen seal brändi armastaja. Mm-hmm. Eks ma olen fänn ennem seda, kui ma nii-öelda sain saadikuks. Et vahel on nii, et ma ei tea, alustan brändi fännamist, kui ma saan saadikuks. Aga veel parem variant on, kui sa saad ennem. Siis ühesõnaga, minu puhul see toimis nii. Ja jõutrennidega siis oli meil Sandra Raju, tema käest võiks küsida kusjuures, kuidas ta mind märkas, aga et ma olin nagu esimese asjana väga entusiastlik, ma väga tahtsin nagu treeneriks saada lisaks sellele, siis ütleme, et rühmatreeneriks ja ma olin nagu valmis pingutama selle nimel ja näitasin huvi üles ja olin olemas. Ja siis ongi tuletud koolitusi, on anatoomia, füsioloogia, et sa kõiki neid asju teaksid, ja järjest nagu ehitada ennast treenerina ülesse. Ja lõpuks ma siis jõudsin selleni, et ka lihtsalt rühmatreener ei ole võib-olla nagu, ma ei saa olla maksimaalselt kasulik sinu jaoks, kui sa tuled, ja siis ma läksin õppima personaaltreeneriks, et saada ka need nagu spetsiifilisemad teadmised. Ühesõnaga, läksin jälle jutuga kuskile pilvedesse, aga et see tundus loogiline pärast nii-öelda, või nagu tantsuga paraleelselt, et tegeleda oma füüsisega ja kuna mulle see nii meeldis siis, ja ma olen juba juhendav treener, siis ka inimestega nii-öelda suhtlus tuleb mul väga hästi ja siis ma võtsin selle lisatööna, kuna ma töötasin siis täiskohaga treenerina. Mm-hmm. Aga kui ma täna tahaksin su juurde trenni tulla, siis kas ja kuhu ma saaksin? No täna ma aktiivselt ei tee, sest et ma võtsin... endale nii-öelda reegli, et üks asi korraga ja teen seda võimalikult hästi, et kui ma tulin Sportlandisse, siis ma olin, et
ma ei saa seda kvantiteeti lubada, et ma teen nii-öelda mitte küll üks asi korraga, mul on TalTech ka, aga et siiski fookus on seal. Mida ma olen teinud, on üksikud treeningud ja siis ma kutsun seda ise mentortreeninguks, et teeme üksikud treeningud koostan kava ja siis inimene iseseisvalt tegutseb, mis võibolla on isegi parem variant, sest et see nii-öelda treenib ka selle inimese enda kohusetunnet, nagu minna trenni ja teha see trenn ära ja samas ma olen tema jaoks olemas piisavalt palju, et teda mitte nagu seda üksi jätta ja seda üksi jäetud tunnet tundma, et seda teen, aga ma võin kõike vabalt muuta võibolla ühel hetkel, et ma ei välista, et ma sügisest panen täiesti uuridel MyFitis rühma trenne ja teen mingi ägeda challenge'i kaasa, mida ma eelmine sügis tegelikult tegime, Nike Dance challenge, mis läks väga hästi. Et jah, aga ma hoian ennast vormis, et nüüd just käisin ühe treeneri koolituse jälle läbi, et siis oma teadmisi värskendada ja hoida ennast nii-öelda vormis. Kust üldse sükseid treening koolitusi saab? Koolitusid, see on sama nagu sotsiaalmeediaga, et hoia silm peal. Hoia silm peal nendel treeneritel, kes sulle meeldivad. Ja meil on, sõltub suunast, mis sulle nagu meeldib ja korda läheb, et on ju personaaltreeninguid, on, ma ei tea, võimlemisliit, mis pakub rühmatreeningu võimalusi, seal on erinevad suunad, tantsutreeneri võimalused, on ju cheerleadingu liit ja võimlemisliit ja siis on ju veel FAF, kes teeb personaaltreeningute koolitusi ja nii edasi. MyFitness ise pakub koolitusi aegajalt, ehk siis jällegi võibolla tuleb endast lihtsalt märku anda ja sealt läbi hakata katsetama, et jah, ühesõnaga hoia silmad lahti ja võibolla mõni hea raamat kulub ära, kus sa saad teadmisi. Anatoomia tasub juba varakult selgiks teha endale, kui see suundu või pakub. See oleks hea, jah. See oleks hea, et päris kurb on, kui treener ütleb, et nüüd lähme käpuli ja pingutame kainikaid, et ka terminoloogia kui selline, alustades sellest, et või baas teadmised toitumisest. Kuigi võibolla enamus inimesed oleks väga segaduses, kui treener ütleks, ja nüüd pingutame maksimus glutimus või mis iganes need on. No selles mõttes, kui ma räägin sinuga, siis ma võiks ikkagi rääkida mitte nagu siis slängi või maakeeli, vaid et tuharalihased pingutame. Ja kui ma ütlen, et lähed toeng põlvitusse ja siis lisan, et käpuli või mis iganes, et see peaks olema nagu paraleelselt või et kui ma teen kükki, siis mul põlved ei vaju endal sisse, vaid et ma suunangi ise teen ka tehniliselt õigesti ja oskan ka nagu verbaalselt nii-öelda juhendada. Kui sa nüüd ise saaksid elulõpuni ainult ühte sporta teha, ei ole nii, et saad käia jõusaalis jooksmas, tšiiri teha, tantsida, siis mis oleks see spordiala, mis alles jätaksid? Nii ruske, sest ma just hakkasin seda ajasanga. Ma tantsiks ilmselt. Ma tantsiks, sest et mulle meeldivad spordialad, mis mu mõistuse ka nagu haaravad kaasa. Ehk siis ma pean tantsu puhul, ma pean kogu aeg mõtlema, mida ma teen, kus ma teen, miks ma teen, mis lihased ma pingutan, kui kiiresti ma olen samas, kas ma olen nagu ise hea välja, kas ma nüüd hullult pingutan või olen vaba ja samas see hoiab ka kenasti vormis, kui ma ei tea, võimlemine näiteks kipub olema väga ühekülgne, aga tänavatants siis näiteks on väga mitmekülgne, plus sa kuulad muusikat, sa treenid siinpool, sa treenid sealpool, et see on jah hästi mitmekülgne. Ühesõnaga ma arvan, et ma tantsiks ja ma tantsingi, aga vahepeal teen mingid asju juurde. Oi, see oleks nii äge, kui 80-aastane Keisi on kuskil Sportlandi kampaanias, vaata see mõju isik tantsib! Watch me! No juba küsis seal, kui me käisime pärast seda MM-i seal saates Intekat andmas, siis küsis, et kuulge, kuidas teie vanuses need inimesed sinna ära üks, siis ma olin mingi, mida sa ajad? Ma alles alustan inimesed, et ja ma ei tea, ma ei kavatse, see on see, mis paneb minu silmas ära, see on minu meditatsioon, et kellel on maalimine või mis iganes, et siis see on see, mis mina tahan teha. No üks asi, mis kõiki su ameteid ühendab, on see, et just kui lõppeesmärk on see, et inimesed liiguksid. Kas ja kuidas on võimalik saada inimene liikuma, kes ei ole mitte kunagi seda armastanud?
ma arvan, et tihti tuleb seda, et tulen enne tantsutrenni, aga ma ju ei oska mitte midagi. Et ma ei, ja ma olen seda arvamust, seda meelt, et kõik, kui me õppisime kõik kõndima, siis me oleme võimelised ka kõik muud tegema. Et lihtsalt on vaja seda eduelamust. Ei ole vaja minna nullis sajani, vaid nagu leia enda jaoks see hea viis, hea rütm, head inimesed. Võibolla on see treener, kellega sa teed ja ta ütleb sulle, et sa suudad ja sa lähedki nagu rahulikult omas tempos. Ma ei tea, kui me räägime kükist või räägime tantsusammudest, seda on ju vahet, kui ma ütlen, et tee see liigutus versus, et sa tõstad paremat ja vasakut jalga ja ma räägin sulle detailselt lahti. Mm-hmm. Et sa saaksid aru ja sul ei tegi seda frustratsiooni, et issand jumal, ma ei saa hakkama sellega. Ja loomulikult ma arvan, et see on pigem on see kehva treeneri nagu tagajärg. Mm-hmm. Aga et jah, see eduelamus, et kellele üldse ei meeldi, ma mõistan, aga neid alasid on nii palju ja inimene peab liigutama ja vabandust. Me oleme loodud liikumiseks, et siis... Ma arvan, et seda peaks ära kasutama, aga jah, ei pea tegema. Ma ei pea minema jooksma, ma võin tantsida. Sulgpalli mängida, mis iganes. Lähed jalutad ja teed seda regulaarselt. Üks kõik, just name it, et lihtsalt, et sa saad selle. Ja siis inimestele endale võibolla üleskutseks, et olen nõudlik ja ära anna alla kohe, kui sa nagu... sest et kui mina annan sulle halva eduelamuse, siis palun vabandust, aga ära lepi sellega, nõua rohkem minut mm-hmm. kui treenerilt, et keis kuule, see treeni oli lahe, aga ma ei saanud, mul oli nagu, ma ei tea, valus kuskilt ja võibolla ma saan sind aidata ja öelda, ma ei tea, tehnikat parandada, võibolla see on lihtsalt nagu lahendatav, aga võibolla ma saan öelda, et see vastupidavustreening oli sinu tasemele hetkel liiga palju, võibolla sa peaks minema liikuvustreeningusse mm-hmm. või Et selles mõttes ärge jah, andke alla enda osas ja otsige seda eduelamust ja ühel hetkel, kui see tuleb, siis oled yes, yep. It's mine! Ja siis hoidke seda järjepidevust, sest et neid motivatsiooni langusi tuleb nagu nii, kus ei vitsi mitte midagi teha, aga siis sa pead ennast sinna kohale vedama ja kui sa oled leidnud endale selle spordiala, mis sulle nagu meeldib või mis iganes asja, siis sa on tõenäolisem, et sa... pead ennast sinna trenni kohale, kui et sa teed midagi, mis on siuke pole see ja pole see, aga ma lihtsalt nagu lähen, sest see on pop, et siis jah. Kas ma saan aru tõepoolest, et ka sul on sellised momente, kus sa ei viitsi trenni minna? Muidugi. Ma arvan, et ma olen nagu esimesest trennist peale, kui ma läksin võimlema ja mul oli nagu iga, see trenni minek on kõige nõmedam. Sa pead panema asjad kokku, sa pead minema, ma ei tea, mis tuuline, vihmane ja siis sa pead trennis vahetama riided ja siis sa, see on paras töö ja mul selles mõttes reaalselt ma ei liialda, kui ma olen siuke ja ikka on voodis oled seal või diivanil, et kus sa lähed, see on nii hea, ehk siis, aga ma eile kuulesin ühte podcasti, kus äkki oli see rahareede, kus käis läbi teema, et kui sa jääd sinna diivanile, siis mõtle, mis on see ära tegemise, nagu et kui sa ei tee seda asja, mis see on selle hind? Mm-hmm. Ehk siis mul on kogu aeg pidevalt see, et miks ma pean minema. Mm-hmm. Trenni on nagu, seda on raske teha, sest sa pead töö sisse panema nagu. Ja kui ma nagu igakord mõtlen, jällegi see analüüsiv keisi tuleb siia sisse, et kui ma lähen, mis ma võidan sealt ja kui ma ei lähe, mis ma siit võidan. Vahel ma jäängi diivanile, sest et on puhkust vaja. Aga enamus kordi või siia maani ma olen see, et muidugi ma lähen, sest ma võidan sealt tunduvalt rohkem kui siit. Et siis, see on see motivatsioon, aga mul on nagu pidevalt on see, et miks ma ei või hommikul voodisse jääda, sest mul on lihtsalt meeldiv hommikuti täiega magada nagu. Tusen püsti. Ma lähen tööle, sest mulle nii meeldib. Ja see, mis saad outcome on nagu veel lahedam. See on nii tore kuulda, et sa oled ka päris inimene, et sul ei olegi kõik ime lihtne kõike ära teha. Sest vahel tundub, ikka vaatad inimesi sotsmeediast, et ta on nii lihtne ja ta särabki ja ta ongi nii energiline, ta jõuabki, aga mina küll ei jõuaks. Ma arvan, et see nagu ongi lihtne.
aga jällegi valikute küsimus, see on iseendaga pidev manipulatsioon. Me nagu, meid on nagu nii mitu meid endas, et kellega nagu siin vestlust pidada, et kas ma nüüd lähen sinna või lähen sinna, kas ma lähen reedeõhtul sõbrannadega välja või ma lähen hoopis teen ühe väikse jooksuringi ennem või lähengi ja lähen pärast magama. Et neid diskussioone tekib, aga see, kui me oleme omale selle eesmärgi pannud, et milline inimene me sooviks olla, mina soovin näiteks vanemas eas ollagi see 80-aastane proua, kes tantsib, aga kui ma täna vaatan neid valikuid, mis mul ees on, siis ma teengi oma otsuse vastavalt sellele nagu eesmärgile. Eks siis ma arvan, et see pikk eesmärk tuleks nagu enam vähem paika panna ja siis sealt edasi nagu, see ei ole nagu lihtne teha, aga lihtne on otsustada, et siis ma nagu ei ütleks ka, et see on nagu hullult raske, aga noh, selles mõttes see ei ole ka lihtne. Mm-hmm. Sõltub, mis perspektiivist me vaatame seda. Oota, aga sul on peas mitu keisid või? Mul on küll ainult üks. mul on mitu, jah. Mis sul selle vaimse poolega toimub, sest ilmselgelt sul on väga palju kohustusi, mm-hmm. sul toodatakse pidevalt midagi. Sa oled nii-öelda suuresti ka avalik, keegi kritiseerib, mingid kohtunikud kritiseerivad sind kogu aeg. Mm-hmm. Kuidas sa vaimselt toimetad? Kuidas ma vaimselt toimetan? Kuidas sul läheb ja kas sul on mingid harjumused, rutiinid ka vaimse tervise osas? Ma arvan, et see vaimne pool on kõige olulisem kõigest. Ja kui ma nüüd mõtlen endale, ja kuidas ma nagu toime tulen ja positiivsena suudan ennast hoida ja siis tegutseda nii nagu ma tegutsen, siis minu nagu põhiline siis soov on see, et ma panen ennast alati esimeseks ja kui ma tunnen ennast halvasti, siis ma püüan aru saada, miks ma ennast halvasti tunnen. Või kui ma nagu, kui ma vaatan, et see ilm on paha, et miks ma seda tunnen, sest ma tegelikult olen suhteliselt positiivne ja optimistlik, et ma ei tea, panen kummikud jalga ja tegelikult poriloikus on ka väga lahe nagu sumbata või plädistada, et ehk siis ma panen ennast alati esimeseks ja kui mul on vaja seda ruumi võtta, siis ma püüan seda võtta ja ma püüan olla võimalikult siis avatud ka enda ümber olevate inimestega. Ja ühesõnaga, see on võibolla see esimene asi, et ma püüan ennast kuulata siis läbi selle. Aga kui lihtne või raske on ümber olevate inimeste? No ma saan aru, et sa sõbrannale ütled või elukaasasele ütled, aga kuidas näiteks oma tööandjal öelda, et tead, mul oleks nüüd vaja natukene samme eemal astuda ja panna mm-hmm. natukene mina fookusesse, et ma oleksin teile lõppkokkuvõttes parem töötaja? No ma arvan, et see on kõikidel inimestel on sama. Kõik võiksid, noh, selles mõttes, et kui ma ütlen kolleegil, et mul on täna emotsionaalselt raske olla, võibolla temal on ka. Sest et noh, pingelisi aegu on meil kõigil ja kui ma seda jagan, siis ma võibolla tunnen seda, et ma olen ka toeks nendele teistele inimestele, sest et ma arvan, et me oleme kõik emotsionaalsed ja meil kõigil on neid madal hetki ja ühesõnaga, avatus on see, mis on ja kui ma selle ära selgitan ja põhjendan mitte, et ma ei viitsi täna teha, vaid et mul on selline olukord, võtame näiteks, et meil on tööl hästi palju teha ja see töö tegemine on fookuses versus siis inimesed, et kuidas sul läheb, unustan küsida, kuidas sul läheb ja ma olen kohe nii, et hakkame tööle, mm-hmm. kas on tehtud, et võibolla öelda, et kuule, me läheme liiga palju, nagu liiga tõsiseks ja oleme liiga sellised, kuidas ma ütlen, mutrid ühiskonnas, et see inimlikus nagu kaub ära ja vahel võttagi laua taha ja öelda, et täna on mul selline tunne, et ma tahaks võibolla rohkem ruumi. Et ühesõnaga, ma arvan, et see on hea kommunikatsiooni nii-öelda teema. Kas sa tunnetad, et sellel on kuidagi vastasseisu ka või mitte? Ma lihtsalt olen hästi palju kuulanud erinevate CEO-de nii-öelda podcaste ja hästi kummaline on kuulata nagu minu generatsiooni juhtide mm-hmm. versus Gen Z juhtide mm-hmm. lähenemist just sellele, et kuidas oma töötajast maksimumi välja saada. Et see, mida sa just kirjeldasid, et kõigepealt paned inimese fookusesse, yeah. see on väga selline Gen Z lähenemine mm-hmm. versus minu generatsioon, kes on nagu asjad on tehtud ja siis võibolla ma küsin, kuidas sul läheb. Mm-hmm. No ma ise olen ka see, teeme asjad on ära, teeme ära on tehtud inimene, aga samas
jätkusuutlikum on , kui sul on sära silmis mm-hmm. . kui sina sära ära kaotad , siis mis edasi saab ? Vahetan töötaja ära , aga mul isiklikult ei ole südant sellele , et kui me ka TalTechis teeme ja see muutub meil nii-öelda väga nagu tööks ja me nagu see lust ja rõõm kaob ära näiteks seal noh , trennis ja tantsust , siis on midagi valesti ja see ei ole väga jätkusuutlik , kui sa tunned , et sa ei taha sinna minna mm-hmm. . Ja vastukaja kindlasti on , aga siis see võib-olla ei ole minu koht mm-hmm. . Sest ma arvan , et mul ei maksta piisavalt palju , et ennast nagu ära nagu läbi põletada . ükski summa ei ole tõenäoliselt väärt seda , et sa ei funktsioneeri enam õnnelikult elus . Ja see , et kuna mina oma töös , ma tunnen , et see minu sära on see , miks inimesed on minu ümber ja tahavad olla , minuga koostööd teha , ehk siis ma nagu tunnen nagu kohustust mitte seda sära ära kaotada . et siis ma nagu niiviisi hoolitsen enda eest ja siis sinna nagu sinu küsimuse juurde tagasi minnes , et ma analüüsin , ma panen kirja teinekord , mulle meeldib kirjutada välja , kui mul on mustad mõtted või ma ei saa aru , ehk siis ma kirjutan välja ja vaatan , et ahaa , suht loogiline . et mul oleks see nii-öelda analüüsi koht võib-olla selgemalt ees , mis mu sees toimub , sest tihti võib-olla ei saa aru , mis toimub . ja siis võtan aega , käin looduses , teen sporti , pärast öeldakse , et energia genereerib energiat , et siis teed trenni , pärast trenni on rohkem energiat ja sa saad aru , et need , mis olid ennem trenni probleemid , enam ei ole probleemid . et jah , ühesõnaga selline nagu ruumi ja aja võtmine , et teinekord sihuke vaba hommik , hingad sügavalt sisse , sügavalt välja , muudab terve ülejäänud päeva või nädala või kuu . see kõlab nii ideaalselt ja täpselt siuksed asjad , mida ma arvan , et me kõik võiksime oma igapäeva vaimse tervise hügieeni alla panna . Ma arvan , et neid asju , mida panna sinna alla , on päris palju rohkem . ja ma arvan , et ma ei too ka kõiki välja . pluss see , et kuidas sa , teinekord on halb olla ja siis , kui mul on halb olla , ma tahaks kõike väljendada ka vastavas toonis . ja see võib-olla , et sa mõtled ennem , kui sa , et sa saad aru , et sa teed niiviisi või et sa oled sellises seisundis , ehk siis minu jaoks võib-olla ongi see kõige olulisem asi ongi , et ma märkan ennast , et võib-olla seda tooks välja , mida inimesed võiksid ka ise rohkem teha , märgata iseennast ja enda tundeid ja aktsepteerida neid tundeid ja tegeleda siis selle põhjusega , mis neid tundeid tekitab . mitte et ma ei tea , abikaasa ütles mulle nii ja nüüd on kõik . vaid et võib-olla ongi see , et ma olengi vähe maganud ja see päästabki olukorra , et ei ole nii , et ma võtan oma kohvrid ja lahkun . Endaga ka natukene jutustada ja endale ka natukene peegeldada , mis endal peas toimub , jah . no just , teinekord on kõige hirmsam vaadata ja nagu olla üksinda iseendaga . Ma ei tea , kes on floating ut teinud , siis no seal 2 tundi oled seal nagu pimedas , no täitsa lõpp , noh . kes viitsib , aga seal tekivadki , võib-olla tulevadki sul mingid lahedad omadused ette välja , mida sa ei ole , millele sa ei ole nagu mõelnud või tähele pannud või just mingid teemonid , millega sa peaksid nagu tegelema . traumad , mine tea . no sa ütlesid , et üks osa sinu sellest vaimsest tervisest on ka trenn . kui palju sa tänasel hetkel trenni teed , kui me võtame su treeningnädala näiteks , milline see välja näeb ? Siis , kui me käisime MM-il , mis lõppes nüüd siis aprilli lõpuga ära , siis enne seda , no ütleme , et see periood me tegime väga palju trenni . mis tähendab väga palju ? no ikka käisin , tegin oma trenne , vahel andsin trenne ja siis meil oli sihuke 3 kuni 5 trenni tegime nagu ise . pluss siis mingid jooksud ja mis asjad kõik peab kaasa tegema , suusatamine muidugi , hakkas suusatamisest talv oli ju . ja nüüd ma olen tagasi , ma andsin endale puhkuse , ehk siis ma praegu puhkan , aga muidu kui ma nüüd tagasi lähen oma treeningrežiimi , mis on siis suvest , siis ma ikkagi käin sihuke 3-4 korda võib-olla jõusaalis , võib-olla vahetan mõne jooksu vastu , sest nii ilusad ilmad on ja nii mõnus on väljas joosta . ja tantsimine on ka kindlasti seal sees . ehk siis ütlengi , võib-olla baasjõud on sihuke 3 trenni , mis oleks hea , siis võib-olla käid vahepeal värsket õhku hingamas , käid jooksmas ja siis paar korda käid tantsimas ka . palun vabandust , aga kuidas sa leiad aega töö kõrvalt ?
töö kõrvalt, no praegu näiteks lähen täna jõusaali pärast tööd. Eks, et sa suudad nii-öelda panna, sest ma tean, et see sportlandi töö juures on väga tihti on see, et ongi mingid shootid on õhtul on ju, või nädalavahetustel, üritused on nädalavahetustel. Eks siis see sõidab just kui sisse tihti peale ju nii-öelda sinu tavaellu. Et kas sa suudad kuidagi panna selle piiri, et okei, kell 5 on mul nüüd pastakas kukkus ja nii on ja ma lähen trenni. Ja mul on endaga see deal, et ma enda arvelt ei tee tööd. Või noh, jällegi vahel vibastun, aga et üldiselt on nii, et kui mul on trenni aeg planeeritud, siis ma ikkagi lähen trenni. Et, ja kui meil on need nädalavahetustel üritused, siis mul on ikkagi trenni kotis on trenni riided ja õnneks on nagu kogu kollektiiv, et me teeme trenni. Mm-hmm. No kõigile meeldib teha, et siis ei ole ka, kui mul ise endalgi on see tunne, et ma ei lähe, siis vaatan teda ja ma olen mingi tavai, ma tulen, et siis pigem on see, jah, pigem on see jällegi, et kuidas mina ise suudan hoida ennast, et noh, ükskõik, mis töökohal on lihtne kuhjata ennast üle ja kui ma saan aru nendest inimestest, kes ongi pikk päev on selja taga ja väga pingeline on olnud ja ei tahagi kuskile minna, aga et sellest, noh, ma ise olen nii nagu selles mõttes trotsi täis, mis mõttes ma ei lähe nagu, kuidas see juhtus nii, et see tööpäev oli nii raske ja nüüd ma ei lähe trenni nagu enda jaoks, mm-hmm. et siis ma lihtsalt lähen sinna kohale ja olen seal trennis. Väga õige suhtumine ikkagi, et ennast alati esimeseks panna. Aga mina olen nüüd küsinud hästi palju küsimusi su käest, mm-hmm. ma annaksin teistele inimestele ka natukene sõna. Nii. Ehk siis ma võtaksin ette fänni küsimused. Vaatame kohe siit. Nii, ma tean, et üks kõige populaarsemaid küsimusi, mida küsis nii Tiima, nii Linda, nii Loko kui Maiu Boubin. Wow. Ma loen ühe nendest ette. Mm-hmm. Kus tuleb see metsik energia igasse päeva? Mm-hmm. No ma arvan, et see on mu loomuses, aga jällegi... Ja ma arvan, et see on mu loomuses, sest et kui ma olen tavaline, siis ma olen kurb. Et siis ma pigem olen oma ette ja mõtetes. Aga jah, mulle meeldivad inimesed ja seda ilmselt on mult karjääri valikul ka nagu näha, ilmselge, et mulle meeldib ühiskonda panustada ja see on minu viis seda teha läbi siis inimeste ja inimesi aidata ja inimesi. Ma arvan, et võibolla kõik teised inimesed annavadki mulle seda energiat. Eks siis, kui ma istun siin sinuga, Kairi, siis isegi kui mul on nagu mingi mega karm päev, siis ma tulen ja vaatan, et kuidas ma sinuga nagu siis nüüd tusatsen. Et see miski sütitab mind olema parem versioon. Ma tahan olla sinu jaoks parem nagu versioon. Mm. Et pigem ma olen pigem õppima seda, et mul ongi raske päev ja olengi kurb, aga et... Võibolla need inimesed motiveerivad mind olema parem. Ma arvan, pluss siis magada hästi, sööda hästi, käid jalutamas. Need lähevad ju siis siin, sest Rain küsib juba väga spetsiifiliselt. Ma korraks nagu ehmusin, et kui sa ütles, et see on su loomuses, et siis äkki me keegi ei saagi kuidagi omandada seda energiataset, mis sul on. Sest Rain küsis ka, et kolm soovitust, kuidas tava inimene suudaks nii kõrget energiataset saavutada nagu sinul? No ma ei tea, kas me saame olla samasugused. Sest et mõni inimene on väga hea mõtleja ja ma võin püüda, aga see võibolla ei tule mul nii loomulikult. Eks siis ma arvan, et see mängib nagu rolli, et ma mingil kujul olengi sama. Aga nüüd need nipid, et olla, siis energiataset ma pigem ütleks, et kõikidel inimestel on oma energiatase. Eks siis minu 100, võibolla kellegi siin 100, aga pigem ma... julgustaks olema, kui ma toon näite, kui ma võtan nii, et ma kunagi hakkasin Nike trenne andma, ma asendasin Sandra Raju trenne. Ja mul oli täpselt sama, kuidas ma saan Sandra Raju olla. Ja ma läksin sinna, et tema oli niivisi, okei, mida Sandra teeks, kuidas Sandra on. Ja siis ma andsin ühe trenni, teise trenni, treenitavad kõik olid nii, et mida sa teed? Nad olid nii avatud, nagu, et see muusika ei, nagu, see on vale. See on vale, see ei toimi. Ja siis läbi nende treenide ma õppisin, et aga võibolla ma peaks nagu usaldama ennast rohkem ja minema seda nagu enda teed versus, et ma tahan olla nagu Sandra moodi Sandra energiaga. Eks siis see oli see võibolla see
ma olen alati olnud energiline, aga et ma ei ole võib-olla olnud täielikult nagu, kuidas ma ütlen, omas mahlas. Et, ja seda on ka teiste inimeste puhul nii ilus vaadata, kui sa otsustad olla sina ja oled maksimaalselt sina ise. Ehk siis see võib-olla on see esimene samm, kus sa saavutad enda siukse erilise, sest inimesed on nagu superkangelised minu jaoks, et neil on mingi eriline võime lihtsalt leia see ja nagu purjata sellega. Et, ja teine on siis see, et hoia ja hoolitse enda eest. Ja siis sa tunnedki ennast hästi, sest et noh, kui sul on valus ja raske, siis raske on rõõmustada. Et siuke, kuidas haavatud loom on kõige agressiivsem, et tegele oma haavadega ja siis sa avastad ise ka, et siis on jumal, kui ilus naeratus mul on. Et siis jah, pigem sellised soovitused. Väga head, panen kõrva taha. Mm-hmm. Järgmine küsimus siin on, mis on kõige ägedam väljakutse, mis elu sulle siiani pakkunud on? Mul on nii palju ägedaid väljakutseid. Võib-olla kõige suurem väljakutse oli see, et väljakutseid. Võib-olla kõige ägedam oli see, jah, et ma ei olnud teismeas üldse reisinud, mitte kusagil. Ja siis ma mõtlesin, et nii lahe oleks tantsimisega reisida. Ja siis natukese aja pärast ma sattusin seltskonda, kus öeldi, et keis, meil on sama mõte. Aks ka ja lähme eurotripile. Ja siis me võtsime, meil ei olnud, ma olin 19 siis, et meil ei olnud ju raha. Meil ei olnud ka nii, et ma ei tea, vanemad oleks nii, et tavai, muidugi mine, ma annan sulle kõik raha, mis on vaja, annan sulle bussiga. Ühesõnaga, me orgunnisime kõik ise ja läksime siis eurotripile tantsupundiga, meid oli 13 kokku, kui ma nüüd eksi, ja sõitsime 24 riiki 44 päevaga, tantsisime seal tänavatel ja teenisime raha läbi selle, mis oli see välja kutsena minu noore keisi jaoks, nagu mis asi see on, ja ma olin sellel reisil, et kõik on võimalik. Lihtsalt leia need inimesed ja mine ja tee ja leiad need võimalused, sest et kui ma oleks jäänud Eestisse ja ikka unistanud, et tahaks reisida, noh, esimene palgatöö võib-olla oleks käinud kuskil, aga et sellist kogemust saada, see oli äge väljakutse ja see on võib-olla esimene kõige suurem väljakutse minu elus. See kõlab nii ägedalt lihtsalt mingi oma pundiga tantsida mööda maailma. Täiesti kreisi. Bussis magad, telgis magad, vahepeal saad tantsustuudios magada. Ükskord võib-olla oli ka kuskil voodis, aga nagu kõik on väärt seda. See lihtsalt ja siis need, mis sokid, mida ma nüüd praegu igapäev pessu viskan, ma arvan, et ma kantsin neid nädal aega, sest nad tundusid nii puhtad. Nagu need väärtushinnangud, nagu see toob siin nii maa peale ja et kui midagi tuleb ja tundub võimatu, siis proovige. Give a shot. Kas sul on silmapiiril praegu ka mingi selline kreisi väljakutse, mida sa natukene rihid, natuke tahaks teha? Momentil ausalt ütlen siis ei ole. Praegune see riht on, kuna ma olen sõna otses mõttes hullu pannud ja aastaid, siis minu praegune riht on võtta veidi rahulikumalt. Proovin. Ma ei tea. Ma ilmselt on nii, et ma puhkan ära mingi kuu või kaks ja on nii. Ja Kairi, ma olen valmis. Ehk siis, noh, ma kindlasti tahaks reisida veel ja tahaks võtta mingi pikema tripi kuskile, ma ei tea, Taisse või Aasiasse, aga või teha Eestis midagi pöörast, aga ma täna veel tunnen, et ma tahaks lihtsalt seda Eesti kaunist suve nautida ja hingata. Tundub, et sa tuleb väga eepiline siin igas tahes. Oi, Eesti on nii ilus ja Eesti suvi on nagu nii äge, et ma olen lihtsalt need suved töötades mööda lasknud. Oled küll näinud, aga pole midagi teinud, et palju ei olu kuskil festeril mind jooksmas näete siis. Finally, siis see on minu elu. Nii, aga Davidas on meil siin kirjutanud, no question, just wanted to say hi to Casey from Lithuania. Hi Davidas! Aga meil on veel soovituste nurk, mida me igakord siis podcasti lõpus teeme, nii et ma viskaksin need küsimused ka siia eetrisse. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida? Noh, meil on siin päris palju ennast võiks tundma õppida. See on vist see põhiline teema, millega me võib-olla on see, mis mind teeks õnnelikuks ja mida ma oma treeningutes püüan nii-öelda
juurutada, on see, et ma ei õpeta ainult kükke tegema, vaid et sina saaksid aru sellest mehhanismist, kus see nagu töö tuleb, kuidas see toimib ja mis tulemus on. Et on see siis ükskõik mis tasandil, aga lihtsalt see teadlikkus võiks olla, et kas sa tantsid ja sa saad aru, kuidas see liigutus toimib või kus see algab või on see sinu tujud, emotsioonid, et ükskõik mis tasandil, aga lihtsalt võiks ennast tundma õppida rohkem. Amen to that. Üks teos, mida iga inimene võiks tarbida, olgu siis raamat, podcast, näidend või midagi muud? Mm-hmm. Jälle purjetades samal lainel, siis praegu lõpetan raamatut nimega Transurfing, mis on siis samamoodi võibolla aitab neid mõtteid võibolla lahti seletada, mis tekivad ja tulevad ja kuidas midagi ligi tõmmata või kuidas sellega nagu toime tulla. Et võibolla see, aga on väga palju teisi raamatuid ka, mis on väga toredad, et näiteks Habits on siin ka podcastist varasemalt läbi käinud või... Atomic Habits või... Habits, lihtsalt kuidas harjumused tekivad, kuidas neid kujundada, kuidas neid asendada või siis Why We Sleep. Mm-hmm. Oh, et neid väga häid raamatuid on päris palju, et siis... Aga alustuseks võiks lihtsalt lugema hakata. Mm-hmm. Tegelikult üks väga tore raamat on veel, mida ma praegu loen, on Muistendid Kreutzwaldi poolt. Ja need muistendid on väga vanad ja nad on, seal on mingi 100-200 aastat tagasi, aga nad reaalselt need väiksed jutukesed peegeldavad tänast ühiskonda ka. Mm-hmm. Ja nad on nii toredalt nagu üles ehitatud, keeleliselt nii vahvad ja rikastavad, et seda, kus ma ütlen, estonglishit tuleb meil väga palju sisse, aga et see ka nagu head eesti keelt on nagu tore lugeda teinekord ja lugemist on siin palju. No see on hea soovitus. Mina tavaliselt eestikeelseid raamatuid väga palju ei haara, nii et ma panen siis selle endale küll listi, et kui sa ütled, et seal on just sapsalt see estonglish on minu jaoks väga suur mure, nii et äkki ma saan sealt natukene sõnavara teendada eesti keeles, et oleks see mahlakam. Ja kui on väiksed sõbrad ka, siis seda võib koos nendega lugeda. Mm-hmm. Samas sa leiad sealt ise väiksed nagu takeawaysid, et mis panevad mõtlema teinekord. Näiteks viimane, ühesõnaga, seal on väga palju näiteks ahnusest või tõeks pidamistest või pingutamisest või valikute tegemistest, mis on siis nii-öelda mingite metafooride taha ära peidetud, et kift ja lastele ka väga nagu armas lugemine. Väga hea. Üks koht, mida võiks kindlasti külastada? Mm-hmm. Neid kohti on maailmas väga palju. Võibolla alustame Eestimaa loodusest. Kuhu võiks minna, sest et see vaikus, mida meie nagu loodus pakub või see looduse need helid ja see rahu, et siis see on võibolla siuke äge ja kosutav, mida me kipume unustama ja ise enesest nii-öelda kuidagi see tuleb nagu nii loomulikult, et see on olemas, aga võibolla seda ühel hetkel ei ole, et siis tasub nautida, et Tallinna lähedal on siin need mis meil on need Jussi järved või Pauki järve ääres, seal on rajad toredad. No, Kõrvemaa on ju. Jussi matkarada. Jussi matkarada. Kõrvemaa aladele. Ja Kõrvemaal, miks mitte minna sinna perega päeva nautima. Teed väiksed discgolfi, tunned ennast nagu veidi, tead sõike actionis, aga samas oled looduses. Või Rabat. Mm-hmm. Miks ei? Et selleks ei pea nagu väga palju ette võtma, et sellised toredaid nagu kogemusi saada. Aga jah, kui nagu kaugemale minna, siis minge kuhu ingi ihaldab. Norra on näiteks väga lahe koht, kus on ägedad mäed, eks ole. Ja neid väiksed linnakisi, ma ei tea, Rooma mulle väga meeldib oma arhitektuuri poolest. Ja nii edasi, et ma arvan, lihtsalt leidke see tore koht ja minge nautige. Ja võibolla valige see... Ja Türgi 7-tärni hotelli asemel all inclusive. Et, kui ja, vahel on seda ka vaja vaata. Absoluutselt, absoluutselt, aga et võibolla midagi, mis annab hingele rohkem. Mm-hmm. Ma ei tea, lihtsalt ettepanek mõtteaineks. Keisi, mega aitäh, et sa meile külla tulid ja viitsisid jutustada. Teades, kui tihe su graafik on, siis ma väga väärtustan seda aega, mis sa täna meile andsid. Alati leian aega.
nendeks hetkedeks ja nendele inimestele, kes on seda väärt ja loovad sisulist väärtust. Nii et aitäh, et kutsusite ja ma hea meelega tulen ja teen ja olen olemas. Jäi! Aitäh kuulad vaatad ja järgmise korrani! Tšau! Sportland, Be First Podcast.